Үчүгэйэ да баар, куһаҕана даҕаны сөптөөҕүн көрбүтүм. Итини эмиэ даарыйан кэпсиэҕим. Эмискэ инник киһи дьон барыта көрөн билэр буолан хааларыттан өйө көтүөн сөп эбит диэн толкуйга кэлбитим. Бүтэһик туохтан хомойон ытаабыккыный? Ырыталларыттан, оччотоохтук саҥаралларыттан охсуулар бааллар этэ. Уол оҕоҕо диэн. Онно сыыһабын-халтыбын дьоло билинэбин, онно ону бириэмэ көрдөрдө. Туох эрэ кыайыы буоллаҕына, наһаа үчүгэй бэйэм кыайыым курдук хата наһаа үөрэбин ол киһи доруобуйата тупсан бардаҕына. Ол эрэн булаһасын туох күүтэрин билбэппит дии. Эн туохтан хараҕыҥ уоттанарый? Бүгүҥҥү биэриибитин Фотопар студияҕа уста кэллибит. Бу студия дьоллоох Дьокуускай куоракка биир бастыҥнара диэтэхпитинэ арааһата сыыспаппыт буолуо дии саныыбын. Бу студияҕа алта араас тупсаҕай көстүүлээх хостор бааллар. Ол хосторго араас тэрээһин бука барыта буолар эбит. Төрөөбүт күнтэн саҕалаан мастер-класстарга дылы. Ону таһынан үс фотопавильон үлэлиир эбит. Ол фотопавильоҥҥа мен полностью под ключ диэтилэр. Онно туох киирэр диир буоллаххытына, сирэйгитин, хараххытын тупсарарга салон үлэлиир эбит. Таҥас-сап уласталлар эбит, онон биир бу Дьокуускай куораппытыгар саамай бастыҥ миэстэ диэтэхпитинэ араһата кыыс барбыт буолуо дии саныыбын. Аадырыһа Белинского уулусса 42 диэтэ, туһаҕатыгар туһаныҥ. Свой Вальфе проект партнера буоллубут. Бу тугуй диэ? Бигитовой карта. Бу картаны басқа биэрэллэр, басқа хакастан ылыаххытын сөп. Уонна мин тугун сөбүлээн көрдүм диэ. Бу проекка уонна бу бигитовой картаны. Кэшбэктардаах. Мун күн айы масыанна туһанар киһи бензиҥҥэ 5% кэшбэктаах, эбэтэр 5% төлөнөн кэлэр. Продукталарга 3% кэшбэктаах, уонна аптекаларга өрүү эмиэ туһанабыт, онно эмиэ 5% кэшбэктээх. Ол эрэн бу манна элбэх туһата. Фастфуд да бар, косметология да хайысхата бар. Уонна биир бу проект самый сүрүн фишката диэн. Хас биирдии киһи бу свой вайфи проект партнера буолан сөп. Ол буоллаххытына эһиги бэйэҕит пассивнай хаччы эбии доход оҥостуоххутун сөп диэн фишкалаах. Онон ссылкаларын ииттэриэхпит, интэриэһиргээбит дьоннор киирэҥҥит бэйэҕит бу картаны хакаастаан ылыаххыт уонна өссө дириҥник партнер буолуон баҕарбыт дьоннор эмиэ билсиэххит, бука бартын сиһилии кэпсээн биэриэхтэрэ дии саныыбын. Тускутугар туһаныҥ. Ситиһии төрүөтэ, ситиһии төрдө туохха хатарый? Хас биирдии биэриибитин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туох эрэ туһалаах буоллун диэн. Оннуттан биллэн турар биһиги инники күөммүтүгэр сылдьар дьоммутун, үлэлии-хамныы сылдьар дьоммутун эһиги ол эһиги истиигитигэр бука барыларын таһаартыы сатыыбыт. Онон бу бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта ырыа эйгэтигэр, ырыа эйгэтигэр олох көтөн киирбитэ диэхпин баҕарабын. Кини ырыаларын хас биирдии дьон-сэргэ бу саха дьоно билбэт киһи суох буолуохтаах дии саныыбын. Уонна кинини бу хайа эрэ бириэмэҕэ олох сүтэрбит курдук буоллубут. Онон эһиги истиигитигэр кинини бүгүн олоҕун туһунан аһаҕастык сиһилии кэпсэтиэххэ диэн ыҥырдыбыт. Бүгүн ыалдьыттыыр Варя Ларионова. Үтүө күннэн буолун, Эдуард. Ыҥырбыккар махтал. Үтүө күннэн, Варя. Кэпсэтэргэ, аһаҕастык алтыһарга тылынан-өһүнэн, кэпсэтиинэн бэлэммин. Наһаа үчүгэй. Чэ, чэ уоннаттан хас биирдии кэпсэтиибит билсиһэр курдук бу хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин сырдатыахха эрэ. Чурапчыттан төрүттээхпин. Оттон кэтээн көрөр дьон, дьон-сэргэ иһин биир харах далыгар үлэлиир эйгэлээх буоламмыт олох урут-уруккаттан билэҕит. Чурапчыттан төрүттээхпин. Чурапчы нэһилиэгэ. Онно олох күн сирин көрөн, улаатан, оскуоланы бүтэрэн, онно иитиллэн тахсыбытым. Оҕо сааһын Чурапчыга. Чурапчыга. Орто оскуолаҕа Чурапчы орто оскуолатыгар үөрэнэн, оттон киһи быһыытынан дьонум иитиитинэн сиэттэрэн, оннуттан ханна иһин биирэн төрөөбүтүн-үөскээбитин, ханна буорга түспүтүн, хайдах дьону сэргэни кытта иитиллэн улааппытын, бу иитээччиттэн, учууталтан да тутулуктаах ыпсанан ити эйгэҕэ киһи буолан буһан-хатан таҕыстаҕым дии. Чурапчылар. Ити этэллэр дии иитии чааһыгар эмиэ үксүн оҕолор төрөппүттэрин холобурдарыгар улааталлар диэн. Ону мин кыратык тохтооҥ баҕарабын төрөппүттэргэр. Төрөппүттэргин эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээххэ эрэ кылгастык. Хас биирдии киһиэхэ ийэтэ, аҕата олох ураты, тапталлаах, күндү, оннуттан киһи холобура диэн иһин биир мин санаабар, ити олох мөккүөрэ суох дии саныыбын. Киһи хайдах иитиллэн тахсара ити барыта төрөппүттэртэн тутулуктаах. Били бэйэм Доруобуйа эйгэтигэр эмиэ сыһыаннаах үлэлээх буолан этэргэ дылы кинилэр эт-сиин өттүтүнэн уонна өй-санаа өттүтүнэн хайдах хайдахтарый ол курдук оҕону иитэн улаатыннаран таһаараллар. Ону мөккүөрү оһох була биллэн турар ийэлээх аҕабар наһаа махтанабын, куруутун наар этэбин. Ийэм бу чопчу чуолаан туох диэххэ сөбүй такыйан хас биирдии тылбар суолтаны ууран, тылыгар-өһүгэр суолтаны ууран, онно бэйэтэ холобур буолар этэ. Ол этэрэ, үөрэтэрэ барыта били салгын буолбатах, бэйэтинэн көрдөрөн, кыыс-дьахтар быһыытынан холобура хайдах туохтан күннээҕи олоххо дьиэҕэ-уокка, аска-үөлгэ, тутта-хапта сылдьарга, таҥаска-сапка, көрүүгэ-истиигэ, өйгө-санааҕа барыта ийэм наһаа чочуйбута этэ өттүтүгэр. Ол иһин үлэһит буола үөрэммитим, били таах сыппаккын, барытын бэйэн оҥордоххуна, иһитистэххинэ, бэйэҕэр эрэнии диэн буолбакка, киһи була тугу эрэ кэтэһэн маһатыахтаах диэн. Ити баар этэ миэхэ. Ат итини хайаабыт иитэн Иитэн таһаарбыт. Онно ити була кыыс дьахтар быһыытынан хайдах тас көрүҥүн, хайдах тутта-хапта сылдьарын, этэргэ дылы наһаа маннык олорума эрэ, кыратык көн иин диэнни холобура санатааччы. Эбити ла бытахай туохтар булаа дии. Ол эрэн булаана биир өттүттэн наһаа диктаторскай диэбит курдук буотах. Гынама хадара сэмэлээн, бэйэтэ көрдөрөр, маннык була туораттан төһө үчүгэйий диэн, маннык тыллаһан өстөһөн саҥардаххына хайдаҕый, мин инник саҥарбаппын диигин диэн. Аны киһи арый улааттаҕына оскуолаҕа бараҥҥын иин оҕолортон да атын дьонтон да тугу эрэ атыны иин үтүктэн кэлэҕин. Аны иин көннөрөн биэрэр, хадара наһаа үчүгэй хайысхатын сымнаҕастык ыытар, көрдөрөр, иитэр чэ итинник этэһэр. Онно буллаҕына алаасыттан киэһээҥҥэ дылы наар хамнана сылдьар үлэһит киһи кини. Ол иһин мин хайдах да үрэҕэ дьээтэрбин, хайдах да маннык сытан эрэ аны көрөөппаккын. Тур көмөлөс, ини гын, маны гын. Онно ити ас астыыртан хаҕалаан бэйэтэ буллаҕына уһун сылларга эдэр сааһыгар ас эйгэтигэр ас астааһын, кулинария, повар ити өттүнэн үлэлээбитэ. Онон буллаҕына ас астыырга наһаа барытын били чувство вкуса диэн ол иһин миэхэ баар һэ. Хола минньигэс ас маннык буолуохтаах диэн кырадахпыта ииллэн тахсыбыт. Аҕам өттүттэн буллаҕына холку санаата. Кини наар холоро ийэм буллаҕына характердаах кытаанах да буолуон сөп наада кэмигэр. Онно булгуччу оһоҕос били ирдиир сөп. Онтон аҕам буланаар ону сылдьан эрэ хамнатан биэрэр этэ. Онно кыра эрдэхпиттэн хайдах эрэ кыра эрдэхпиттэн буотах киһи арый улаатан бу мин бу олоххо бу баар эбиппин, маннык киһи эбиппин диэн бэйэбин көрүүлэммитим тэн ол ол бириэмэттэн мин була кэргэним аҕам курдук буолуохтаах диэн хандар эмиэ. Ити барыта оҕоҕо кыра эрдэхиттэн киирэр дьыбыт да кыыс оҕоҕо ити эмиэ иитиллэр. Наһаа холку санаалаах, элбэх саҥата суох. Барытыгар кытта барытыгар ээҕи кытта диэбэккин, бэйэтэ эмиэ иһин би көрүүлээх, була ирдэбиллээх гынан баран Оһуохалара инник туора иссиигин буоллаҕына Балика диэн ааттыыр ааттыыллар Лээликэ дииллэр этэ хас эрэ хас бардылар онтон Балика диир буолбуттара туох диэн кыһырсыбаккын айдаарсыбаккын просто туран баран хаалар буол диэн олор это иссээһин буолар дьи туора өйдөспөт буолуу этиспэккин тугу эрэ дакаастыыр кырдьыккын дакаастыыр наада суох холку буолар буол кыһырса бэйэҕин туох эрэ бэйэҥ кырдьыккын дакаастыы сатаама Сылдьан эрэ маннык эмиэ бэйэтин тугун уган биэрэр этэ. Уонна буллаҕына ийэлээх аҕабыттан аҕам творческай, тонкай баҕайы маннык чараас эйгэлээх уонна сүрдээх туох бэйэтэ һэрмэһэмээр сылдьан ыллыыр этэ. Аны гитараҕа кини үөрэппитэ. Биллэн турар оонньуур киһитэ гитарабыт наар баар, ону кыратык мээнэ дырыҥкайдаата. Инник буотах, маннык гынаҕын, инник гынаҕын. Онно эмиэ тулуур наада. Кыра баайы дьаммын тугу эрэ маннык охсон көрөр этим гитараны. Ити курдук. Ол иһин буллаҕына икки өттүттэн дьүөрэлэһэн, онно мин бииртэн наһаа бэйэм бэккиһибин үөрэ махтайа саныыбын ийэлээх аҕабар туох диэн хаһан даҕаны биирдэ да кыыһырсан, кинилэр ыгылыйан этиһэ туралларын ийэлэх көрбөтөҕүм. Аҕам ийэбэр хаатыыр, или ийэм аҕабар кыыһырар, инник курдук уох этэһэм. Ону кэнники улаатан ыйытабын була. Хаһан да кыырсыбат этигит да диэн. Хата этиһии да суох, кыырсыы да суох. Холобура, били аҕа кэлэн били кыыһыран, айдааран, уордайан манна дьиэҕэ уотуһан кээһин иннигин диэн суоха. Үөһэ аллараа турун аҕаҕыт кэллэ диэн оннук эмиэ куттал хаһан да суох этэ. Ону кыыһырсымна диир ийэ. Хата хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ һин өйдөспөт буолуу баар. Эн биир ыгылыйыы баар, бу орто дойдуга бары тынчхайаттаахпыт, эн биир кыһалҕа элбэх. Араас кыһалҕа баар этэ. Биһиги наар барыта маннык толоруга баарга олорботохпут. Билигин өйдөөн кэллэххэ, то биһи оҕо быһыытынан суох диэни билбэккэ улааппыппыт эрээри, эргитэн санаатахпына, ыарахаттар эмиэ бааллар этэ. Аны өйдүүбүн барытын. Гынан баран кыырыстахпытына и то эһиги эрэ тускутуттан кыырсар этибит диир буолайым. Ол иһин чочуйуу, иитии олох улахан суолталаах. Төрөппүттэртэн наһаа улахан тутулуктаах. Даже ити олохтон ити үөрэнэр эйгэҕэ ханна үлэһит да буоллахха, то эрэ маннык киирэр истэр да буоллаххына, иһин биир сүрүн киһи буоларгар сүрүн иитиини кылааты ийэлээх аҕа Ол вообще мөккөрө. Устудьуон сылларыҥ. Аха. Тоҕо атын хайысханы талбыккыный? Чабастыы боппуруоһум ити тоҕо диэтэххэ бу оттон билигин бу эниин ырыа курдук Аден тикэбит историялаах. Ырыа курдук билэбитти. Онно холобур оҕо дьэҥэтти бэйэҥ эттиҥ дьыл ханнык аҕайах үстүрүмэҥҥэ аҕам үөрэппитэ диэтиҥ батта гитараҕа. Гитараҕа эрэ диэн. Бу ырыа хайысхатынан барбаккын, музыка хайысхатынан барбаккын, олох атын хайысханан. Дьигинэ мин булаан ийэлээх аҕаларга хас биирдии аҕаҕа эмиэ били туох курдук ыҥырыы тыл курдук этиэхпин баҕарабын. Хэп сүбэ курдук, кыра сүбэ курдук диэн. Оҕо кыра эрдэҕиттэн кыратык аахайан көрүөххэ наада эбит. Туохха кини дэгиттэри, туохха тардыһары, туохха угуйары, эбили маннык наһаа астынан сөбүлээн тардыһарый диэн. Ону булаан я кыра эрдэхпиттэн кыдьык баар этэнник. Ырыа, тойук наһаа долгуйабын. Дьыссааттан быһа, аны өссө хас сааспар диэтэ, түөрт сааспар быһалаах ийэм Эти түлэй түүн сырдата э ити ырыанан бүөбэйдиир бэрэ биир ырыа баар этэ. Наар ону үөрэппит сөп. Ким диэн залы иһэ толору музыка, дьон бары үҥкүүгэ эргийэр. Таптал туһунан ырыа дии. Ити өссө табыллыбатах таптал туһунан сөп. Ону ол ону үөрэппит, ону ыллыыбын буллаабын. Чэ биһи билим Баликабыт ырыа ыллыаҕа, индиллэр ону ыллыыбын, ону Көрөр өссө кып-кыра эрээри зал иһэ толору музыка табыллыбатах таптал туһунан ыллыырды дьиэсси күлэллэр эбитсэ. Аны булаана ити курдук инструмеҥҥа онньуохпун наһаа баҕарар этим. Ити бэйэбин кытта тэҥҥэ улаатан испит онно күүһүрэн испитэ диэххэ сөп. Үҥкүүлүөхпүн баҕарабын, ыллыахпын баҕарабын. Дьон ыллыырын көрдөхпүнэ, иһиттэхпинэ наһаа долгуйабын. Ийэм маннык мээнэ көрөн ааспат этим. Миигин наһаа тардар этэ эйгэ. Творческай эйгэ диэххэ. Онно буллаҕына үөрэхпин бүтэрдэхпинэ, оскуолабын бүтэрдэхпинэ, хайаатар даҕаны ырыаһыт буолабын диэн бигэ санааҕа кэлбитим. Гынан баран ийэм ити тардыһыыбын наар тохтотор, бобор этэ. Кытаанахтык бобор этэ. Музыкальнайга барыам этэ, маннык фортепианоҕа үннүү үөрэниэм этэ, вокалга сылдьыам этэ диэтэхпинэ, олох хоох артыыс буолан хайдах да буолуохха бээҕин Ииттиниэн суоҕа, онно өссө маннык диэн тыл баар этэ. Артыыс буолан ырааппаккын диэбит курдук. Кини сирдээҕи идэни ылыахха наада диэн этэр этэ. Ону була ытыырбын, хайыырбын иһин өйдүүбүн. Онтон биирдэ буолан хашиды уоскутан биспитэ. Ити эмиэ ийэм мындыр өйө дии саныыбын. Чэ, бу мин биһи ирдиирбитин үөрэнэн бүтэр. Финансист буолуоххун наада, аҕарга, хотурга үөрэннэххинэ дьэ олоҕун тухары наар наада буолуо диэн этэ. Туһалаах буолуо диир. Ол кэнниттэн тэбэн оройунан да тур диэтэ. Аны буллааны ол да көҥүл диэн буоллаажы. Аны булла ээ сөп ол кэнниттэн бэйэн талаар диэтэ. Аны ахсаан ааҕан көрдүм. Так үөрэхпин бүтэрэрбэр сүүрбэһим буолар, маннык эбит, инник эбит. Барыта хаҥа хаҕаланан эрэр. Атын үөрэххэ хаһан баа үөрэниэм диэн бараммын. Аты олох чиэһинэ этэбин аһаҕастык баҕарбатарбын даҕаны ити үөрэхпин олох түөккэ биэскэ бүтэрбитим финансист үөрэҕин. Бухгалтер, аудитор диэбит. Ол эрэн була бүтэн баран үс сыл үлэлээн көрбүтүм даҕаны олох тыыммын хааттарыахпар дылы ити республиканскай туох фонд поддержки предпринимательства диэҥҥэ главный да бухгалтердыы сылдьыбытым и помощник бухгалтера да буола сылдьыбытым ити онно олох эппинэн хааммынан билбитим олох миэнэ буолбатах диэн маннык хадара нервнэй диэн буолда сиспиттэн маны ыгылыйыахпар ытыахпар дылы цифралары көрдөхпүнэ дебет кредит уонна сальдо таххыахтаах диэн олох били вроде тугун да ыалдьыбат но барыта ыалдьар курдук оннук куһаҕан этэ Ону була ол тойоммут туох диэбитэ Варя, ты творческая личность диэн цитаталаан эттэххэ эн сыанаҕа ыллыаххын наада иһин биир онно киһи туох эрэ айылҕаҕа барабыт сынньана хаҥа дьылы бииргэ ылабыт тэрилтэнэн онно буллаана ыллыырбын иһин биир таһаардаҕым дии. Чэ, билигин баары ыллыыр буолуохтаах. Ким эрэ биир чугастык алтыспыт коллегам этэн кээспитэ. Аны була биирдэ ыллаан кээһэммин диэбиккэ ыллы. Аны миэник диэбиттэрэ ол иһин. Эн ыллыыр ырыһыт буолуоххун наада эбит, творческай киһигин, бу сыыпыраттан олох ыраах киһигин. Көрөбүт хайдах эрэйдэнэ сылдьаргын диэбиттэрин өйдөөн кэллим ити. Ол иһин студенчеством итинник манна Дьокуускайга эдэр сааспар 5 сыллаах үөрэҕи бүтэрэн, онтон бу кэнники сылларга эмиэ элбэхтэ студеннаабытым. Туһунан кэпсиэм. Кэнники кэлэн иһиэхпит дии. Онтон ити тууйуллаҥҥын атын идэнэттэн баһалаатаҕын дии. Атын идэнэ баһалыыгын. Онтон эттин динар тууйулла сылдьар курдук туох эрэ баар диэн дии. Онтон ырыа эгитигэр кэлбиккэр, ырыа диэки хайыспыккар, ырыа диэки утары барбыккар дууһаҥ хайдах аһыллан киирэн барда? Аһа, миэнэ буолла баҕа санаам олох бу дьоҥҥо биллэр ырыаһыт буолуохтаахпын, бары билиэхтээхтэр, олох ыҥырыыга сылдьар киһи буолуохтаахпын, инник санаайын олох суох этэ. Олох ону толкуйдаабатахпын даҕаны сөп. Кэнники итиннэ кэлбитигэр үчүгэйэ да баар, куһаҕана даҕаны сөптөөҕүн көрбүтүм. Итини эмиэ таарыйан кэпсиэҕим сөп. Ол эрэн буллаҕына Инник ити билэр дьонум, чугас билэр дьонум Уля Сергучева күннэһи кытта билсиһиннэрэллэр. Кини кэлэн буллаҕына дьиэбитигэр кэлэн аны биһи творческай дьоммут кэргэмминээн олох туох синтезатор баар, гитара баар, баһаалыста туохха баҕар оонньоо диэбит курдук. Ол онно оонньуу-оонньуу Уля буллаҕына наһаа үчүгдүк хаста 90 кэриэтэ ырыаны иһитиннэрдэ. Онно ол эрэн эйиэхэ бу барыа этэ дии-дии өссө бурдук элбэх баарыалаах тэтирээттээх ыалай. Ону арыйа-арыйа ыллаан иһитиннэрдэ. Иһин бастакы ити ырыаҕа ырыаһыт буоларбар сүрүннээн кини ырыатынан. Сөп. Онно булар Лэкиэс күндү киһи кысчааммар. Ити барыта манна хайдара биир бириэмэҕэ дьүөрэлэһэн гынан ба махтанабын диэн ырыаннан махтанабын эйиэхэҕэ ити ити ырыаннан дьон маннык киһи баар эбит дуу диэн холоро ырыаһыт киһи быһыытынан маннык сэҥээрбиттэрэ диэххэ сөп. Сайа тылларыгар Уля Сергучева күннэй матыыбыгар итини сразу хаҥа онньоон истэҕинэ маны испэр киллэрбитим. Уонна ол ырыаһыт буолуом мин диэн буотах этэ. Мин бу баҕа санаам хайдах Мин ыллыахпын эттээ диэн хадырнаһа долгуйбутум. Вообще күнү быһа Уляны кэтэспитим кэлэр күнүгэр ынтык долгуйа-долгуйа уже ону биллэр ырыаһыт этэ буоллаа дии олох оҕо эрдэҕиттэн ыллыыр буолан. Онно автор быһыытынан наһаа сэргээн ылыммытым олох. Онно ити биэс ырыатын биэрдэҕэ дии. Миэхэ биэрэҕин да наһаа ыл ыллаа диэн. Ол чугас дьоммут били киһи киһини киһи киһинэн дьэрдиэги билиһиннэрдэхтэрэ дии. Онон ити эйгэҕэ хардара инник бастакы махтанабын диэн ырыанан толорон ол була бэйэтэ эмиэ ити ырыа тахсарыгар эмиэ туспа историялаах этэ гынан баран наһаа уһун буолуо ол эрэн ити интэн саҕаламмыта үһү. Ону арай Виктория радиоҕа дьэ сыл аҥара кэриэтэ баҕар арый кылгас буолуо ити радио тыаһаабыт тыаһаабыт мин олох били биирдэ эмэ холбуубун гынан баран түбэспэппин. Ол эрэн радиоттан буллаҕына ыытааччы эрийдэ. Онно эрийэн баран, Варя бу туох диэххэ сөбүй дорооболостубут, кыратык кэпсэттибит уонна бу махтанабын диэн ырыан олох наһаа аһалхан хааллыбыт диэтилэр. Аны тоҕо диэн хайдара соһуйдум. Аны этэр хаҥа ырыа таһаарарым буоллар, дьон наһаа сэргээн сэҥээрэн иһиттэ, уопсайынан күҥҥэ олох уончата тыаһыыр диэбит курдук кыратык омуннаатык. Ол наһаа үөрдүм һэ. Ол үөрүүм ис хоһооно була маннык этэ. Кыра эрдэхпиттэн ыллыахпын баҕарарым бу кэллэ диэн. Уонна буллаҕына бастакы сыанаҕа таххарым вообще наһаа күллээх история этэ таххан баран сыыйа баай куттанаммын кулиса дьики хааман иһэбин. Ол тураммын була ити ырыа хаҕаланан иккэрдитигэр туох баар диye вступление онно аҕыйаха күндэ. Онно буллаҕына ырыам тылын умнан бистим ханна киириэхтээхпин умнан бистим наһаа артык долгуйбутум олох просто итини хаһан да умнуом ити чувствование ити долгуйааһыны киһи сүрэҕэ олох тэбэн тиритэн ыксаан барытын умнуохпар дылы ол эрэн һин оттон хайдары ыллаан тахсыбытым баһаалыста бырастыы гынан иин диэбитим баһалааҕа ол эрэн кыдьыктаҕына туох этэ Бу баҕа санаам туоллайа. Ону бэйэтэ бэйэтиттэн инник баран хаалбыта. Мин ырыаһыт буолуом этэ диэн буолбатах. Баҕа санаам туолла диэнтэн этэ. Дьэ, онтон салгыы иһэт киһи биллэн көстөн киирэн барар. Медине диэн ааттыыбыт Эмискэ биирдэ бу аньыы киһи барыта билэр. Эмискэ этэ кырдьык. Киһи барыта аньыыны ыҥырар, киһи барыта аньыы қадар маннык көрөр буоллулар диye наһаа наада курдук буоллуҥ. Ини дьон араастаан уйуттар ини ылынар. Ити кэмҥэ эн туох турук баар тэйэниэхэ ити эмискэ бидди биллэн көстөн киирэн барбыкка. Ити мааҕын эппитим дии, төптөрү өттүлээх эбит диэн. Эмискэ маннык дьон билэр буолан хаалбытыгар киһи толкуйдуубун аһаныыбын сөп, уонна ийэбэр эмиэ махтанабын инэ төрөппүттэрбэр. Тоҕо этэргин наһаа оҕо сылдьаммын, һиббэччэлээх эрэ сылдьан, эмискэ инник киһи дьон барыта көрөн билэр буолан хааларыттан өйө көтүөн сөп эбит диэн толкуйга кэлбитим. Уонна наһаа улахан охсууну ылыахпын сөп эбит диэн. Тоҕо этэргиммин испэр була туохпаайабын били розовые очки, наивные инжилер бүтүн учулуттахха инник наһаа дьоҥҥо итэҕэйимтии, хадыр аһаҕас, кыраттан да хомойон ытыыр, кыраттан үөрэр, хадыр инник бэйэм бэйэбэр сылдьар, аны ити аҕам чочуйбутугар дылы кини курдук майгылаахпын биир генетика диэн баар буолаҕына холку Холку, бытаан уонна чараас куттаах буолааччыбын. Ону эдэр сылдьан инник хола ырытыыны, бары чээн диэбэттэр эн биир хайда эрэ туоххун эрэ ырытыахтарын сөп, ырыаҕын ырытыахтарын сөп. Бу фонограммаҕа үчүгэй баантан сыанаҕа маннык этэбит диэн ол хаһан эрэ долгуйан иһин ырыан тылымынан кээһэҕин ону эмиэ кытта санатыахтарын сөп. Онно мин били вокалист быһыытынан даҕаны ити даже музыкальнай да туох да үөрэҕим суох. Ханнык да театрга да үлэлээбэтэҕим, бэйэм бэйэбэр сылдьан ыллыыр булаам дии. Уонна була олох кыбыстабын гынан ман нотаны да билбэппин. Ол онтум ити ыллыы сылдьар кэммэр иһин биир бэйэтин бириэмэтигэр нотаны үөрэтэн, ханна эрэ туора инструмеҥҥа оонньуу үөрэммитим буоллар маннык ситигэстээхтик, хатанардык диэн үөрэммэккэ хаалбыппын диэн иһин биир испэр хайыр этим. Таах сибиэйин диэн баар этэ. Гынан баран арыы өйбүн тутан, мин иккис оҕобун төрөтөн, кыыһым кыыспын оҕолонон бараммын хайда эрэ наһаа ис-испиттэн ылыахпын. Антикам наһаа маннык хойуутук олохторбута маннык туйуллуу диэн кырдьык онно буолбута. Онно наһаа үчүгдүк тыыммын таһааран ыллаан эрэбин диэн ити кырдьык ыраахха дылы ырыппаккабын эрэ ыллаан киирэн барбытым гынан баран Биир өрүтүн эмиэ көрөн бардаҕым дии. Онно киһи хайыыр эбит сабыллаҕын. Сабыллаҕын, хайда эрэ үрэҕин арыый тоҕуй буолан иһэр. Уже маннык урут хомойор эбит буоллаххына биллэрбэт буола сатыыгын. Урут була аһаҕастык өһүргэнэр буоллаххына онно эмиэ саптына сатыым. Или үрэххэ чугаһаппаккын уже маннык. Ол тугун була халыҥаан иһэр. Ханна эрэ кытаатан иһэҕин диэбит курдук. Ону кэнники ити быйга куһаҕан иин диэбэппин, син мин сыһыаным оннук этэ. Атын дьон иннэ баҕар кыһаммата буолуо. Гынан баран туох ырыталларыттан, оччотоохтук саҥаралларыттан охсуулар бааллар этэ. Искэр дэлби оҕустараҕын, ыгылыйаҕын. Манныкка ханна эрэ мин манныгы манныкка тардыспатаҕым дии диэн. Хайдах манныкка кэлэн хааллым диэн курдук эмиэ баар этэ. Ол эрэн буллаҕына тыыммын таһаарарым, бу эйгэҕэ мин бэйэм миэстэм диэн биир билэрин, били отдушина, ону туйуллуугун барытын таһааран ыллыы туойа сылдьарын, аны бэйэм кэнники ырыалары айарыым буолбутум. Ол онтука да быдан кыайар этэ. Онно киһи бэйэтин бу орто дойдуга буллаҕына үлэ-үлэ буолбатах, олох буллаҕына ыарахаттарын Бу бэйэн маннык көрүүн, үлэн хайысхата уонна дьарыгын, өйүн-санаан ыарах чэпчиир бэйэҕин буллаххына диэн да. Бу бэйэҥ эттиҥ дии ити биллэр-көстөр киһи туга ыарахан. Ыарахана да бар, үчүгэйэ эмиэ элбэх. Икки өрүттээх диэххэ. Ону холобур хас биирдии киһи хайдах уйарынан дьэтибит диэки Эн кирдик сурах хоту бары харах далыгар дьоҥҥо тахан хаалбытыҥ бары эйиин кэтииһидэр курдук. Бо бо били алаажы курдук эргитэ сылдьан ырытыы онно эмиэ харах далыгар Хаха иһигэр эн эрэ баар курдук. Оннук эмиэ буолар батта да. Онно холобур ичи сурах хоту эн тускунан ол кирдик кэпсэтии, ону дьиҥнээҕин дьиҥ дьиҥин билэр киһи эн бэйэҥ эрэ буоллаҕын. Бэйэҥ эрэ буолаҕын. Онно дьэ чугас дьон. Биир икки Дьон элбэҕи суруйар, дьон онтон сорохтор баҕар ииттэллэр да быһалар. Ити иһин биир баар, интэн куотумаккын. Куотум, аны ини хайдах уйа үөрэнни? Бу итиннэ була ити аҕалаан кэпсээтим дии, оло бэлэмэ хуохатым диэн. Онтон эмискэ соһуйуу кэллэҕэ дии. Онтон буллаҕына принятие ылынаҕын. Ылынаҕын уонна үчүгэйэ элбэҕэ бу эн баҕа санаан туолан, бэйэҕин булан бу эйгэҕэ сылдьарын. Онно иһин биир ити маннык наар ырыанан эрэ дьарыктанар, онон эрэ олорор олом били хобуоттаммыт мотуор курдук хайдах талан тохтотон кээспэккин. Ол бэйэтэ бэйэтиттэн тахсан бара турбут. Ыҥырыыттан ыҥырыы, кэнсиэртэн кэнсиэр, туора гастролга, туох эрэ ити быыбарга да үлэлэһэҕин. Кэлии, барыы, хадара хобуоттаммыт мотуор курдук бэйэтэ бэйэтиттэн тахса турар. Олох тохтоон диэн бараҥын тохтотон кээспэккин булаадьы. Онно сүрүн үлэн да үлэм да этэ ханнык эрэ олоҕум ити кэрдииһигэр олох сүрүн били килиэп аҕара аҕалар үлэм да буолан хаалбыта үһү. Толору барыта. Ол онон эрэ сылдьаҕын диэбит курдук ити үлэ өттүтүгэр эттэххэ. Ол эрэн буллаҕына итиннэ була иитиллии. Иитиллии барбыта, мин итиннэ кыһаммат буолуохтаахпын, харахпын аһыахтаахпын диэн гынан баран, мин бэйэм була тугум наһаа ылынымтыыбын. Чараас баатуохтаахпын, ону иһин биир тас көрүҥҥэ көрдөрбөт буоллахха, искэ иһин биир ону саныы сылдьаҕын, толкуйдуу сылдьаҕын. Ол сылдьан буллаҕына, Опсыан Борто дойдуга мин былаана сүүрбэ сааһым кэнниттэн хайыыр буолбутум. Таҥара диэн баар дуо диэн. Тоҕо эрэ ити именно сүүрбэ сааһым кэнниттэн. Онтон иннэ эппиэтим кэлбитэ тоҕо сүүрбэ саас 15 даҕаны 35 да буолбатах сүүрбэттэн ити толкуйдар хаҕаламмыттарай диэн. Һин биир киһи онтон кэнники билэн үөрэтэн мин бэйэм итэҕэллээх киһибин онно былаана били үрдүнэн аннынан диэн буолбакка били сүрүннээн дириҥник ылынан тоҕо этэргин киһи диэн буоллаҕына били санаа уонна эттик эрэ буолбатаххын. Нууччалыы эттэххэ киһи дух, душа и тело, духовная сущность диэн эбит. Дух диэн булааны переводтанар эбит греческайтан руах диэн тылтан дыхание диэн тыыным. Бу мин тыыным баарым тухары тыыннаахпын диэн өйдөбүл баар дии. Бэслиний тыынынан киһи өллө диэн. Тыын диэн ити хаан хачайданара, үрэх тэбэрэрэ буолбатах. Дух диэн буолар дыхание дух ол аата мин былаана сүрбүн куппун уонна эттикпин диэн дух душа и тело кутум буоллар туох эмоция душа диэн буолар дии психе диэнтэн переводтанар ол психология диэн баар ити киһи дууһатын эмтиир туохтар бааллар хайысхалаах үлэһиттэр бааллар эттиккин булла бэйэн туга аһыыргыттан сииргиттэн хайдах олоро тура сылдьаргыттан эмиэ онон көрүнэҕин онтон дьэ тыыным таҥара илиитигэр диэн итини барытын билэн баран ол иһин көрдөөбүт эбиппин диэн ол иһин ыгыллыбыппын ол иһин буллаан мин бу тыыным хантан кэлбитэй диэн таҥараттан кэлбитэ ол этэ мин халлааннааҕы аҕам буллаачы ол ону сүтэрэммин Көдьүүһүдьэр буоламмын дэлби маннык сүүрбэ сааһым кэнниттэн ити туһунан наһаа ырытар буолбутум. Онно-манна сүгүрүйүү, көрдөөһүн, ыйытыктар, сүбэлэттэрии барыта баар этэ олохпор. Киһи билигин бары көдьүүр ону. Киһи барыта көдьүүр. Бары тыыннаахпыт. Аны киһи тыына таҥара илиитигэр, оҕо эмиэ таҥараттан кэлэр диэн. Ини олох мөккүөрэ суох бары этэбит Ол эрэн буллаҕына Итини булан баран наһаа үчүгэй оскуолан кэлбитэ миэхэ. Аһаа, мин буллаҕына ийэлээхпин, аҕалаахпын, бу эттикпин биэрбит, тыыммын биэрбит була таҥарам баар эбит диэн. Ону була бэйэтэ кини ааттаах. Ааттаан-суоллаан билигин ити духовнай уонна итэҕэл хайысхата диэн сүрдээх дириҥ сөп, иннэ мөккүөр элбэх буолуон сөп. Ыйытык да элбэх, көдьүү сылдьар дьоннор бииртэн биирэ эмиэ хасыһан үөрэтэллэр. Аны у каждого свои времена и сроки диэн сурулла сылдьар. Туох диэн бэйэм бириэмэҕэр булаҕын таҥара эйиин булар дьоннорунан нөҥүө халлаантан түһэн кэлбэтэ таҥараны ким да көрбөтөҕө дии ол эрэн баарын билинэбит мин тыыным кини илиитигэр ол иһин булаана мин уонча сылынан өлүөм дуу 30 сыл өссө олоруом дуу итини хайдах дээн хоть кыахтаах киһи буол хоть хайдах буол хоть олох бу һири дойдуну барытын халайа олорор киһи да буоллаххына эн тыыҥҥын хатаан туппаккын диэн баар. Дух не удержать. Ол иһин итиннэ ити ыгылыйыы кэмигэр аны таҥараҕа махтанабын. Били баҕар оччо тоһуохха куһаҕаҥҥа киһи тиийэн хаалан сөп этэ да тууйуллаан, ыгыллаан этэргэ көнөтүк эттэххэ иһэн аһаан буккуллан тэккиллэн диэбит курдук. Ону наһаа ыгылыйбыт олох улаханнык ыксаабыт кэммэр таспар олох биллибэт. Испэр баар барда. Онно ити итэҕэлим кэлэр. Онно көрдөөбүппүн булабын. Онно наһаа уоскулаҥ кэлэр. Уонна наар олоҕум тухары бэйэбин өйдүөхпүтүн ыйыппыт ыйытыктарым сүтэрбитти көрдө көрдөөбүтүм барыта эппиэтэ иннэ тиийэн кэллэ. Үөрэтэбит биһиги. Үөрэтии баар, иитии баар. Киһи итэҕэлгэ иитиллэн тахсыахтаах, онно өйдүөхтээххин. Бу орто дойдуга киһи көрбөт эйгэтэ диэн баар. Ону миэхэ эмиэ дакаастыыр наада суох этэ, ханна эрэ ол 20 сааһым кэнниттэн маннык аһаҕас иттэнэн хаалбытым иһин. Көрөр игин этим, дьон көрбөтүн көрөбүн, истэрин истибэтин истэбин. Тоҕо маннык буолуохтааҕый? Тоҕо барыта хараҥаный, тоҕо куттуулларый? Аны саха саха омуганы биһи бары абааһы баар диэн билэбит. Итини игин тоҕо барыта куттабыл, ыгылыйыы, били приметы диэн баар дьэ киһини үстэ тоҥсу, үстэ иһиллэ, хара куоска, оннук манна киһи иккистээн төннөн киирдэххэ иһиэкилээх тоҕо киһиэхэ инниктэр баалларый киһи олоҕугар диэн. Со ыйытыым наһаа элбэх этэ. Биир да киһи, мин билигин чуолкайдаан этэбин, биир да киһи итиннэ миэхэ эппиэт биэрбэтэҕэ. Бу инчэҕэй эттээх орто дойдуга хаама сылдьар икки атахтаах киһи итиннэ эппиэт биэрбэт, таҥара эрэ биэрэр эбит. Ол иһин кылгастык гынан баран сүрүннээхтик мин ити итэҕэлим тугун таарыйабын. Ол эрэн була дьоҥҥо маннык баайан, ону дакаастаан диэн буолуохтаах киһи бэйэтэ иннэ тиийиэхтээх. Аны бу бэйэҥ чэ Били полнота диэн кэллэ. Алгыс перебивайдым дии. Полнота ота туох да вопроһун ох барытын ыйдыга. Тоҕо киһи ыалдьарый? Тоҕо олоххор туох эрэ табыллыбатый? Тоҕо бу кими эрэ кытта өйдөспөккүнүй? Тоҕо олоххо сэрии буоларый, киһи киһини өлөрүүтэ? Барытыгар эппиэт булбут буоламмын, ис турукпар була иннэ олох ыйытым оһох. За что? Тоҕо диэн олох оһох. Дьаны бэйэҥ ийэ быһыытынан. Бэйэҥ ийэ киһигин. Эбээҕин өссө. Ити ийэ эбээ диэн эмиэ араас-араас Араас-араас. Олох атын. Дьыала бэйэбинэн биллим дьэ. Эппинэ хаамнын диэбит. Итинтэн эмиэ баһаалыста бэйэҥ көрүүлэргин, санааҕын үллэһин. Дьэ кэргэн быһыытынан буллаҕына, то эттим дии, аҕам курдук киһини киһиэхэ кэргэн тахсыам, оннук олоҕум аҥарын оннук киһини кытта үллэстиэм дии санаабытым. Хатамматаҕа. Аны арахса сылдьыбыппын иһин бары билэллэр, итини араастаан төттүөттэ биэстэ да холбоон араарбыт дьоннор бааллар. Төрдүһүн оҕоломмут үһү, бэсиһин беременнэй үһү диэн ити иһин барыта баар этэ. Ол буону маны ырытыы быыһыгар ити наһаа сүрүннээн эмиэ баар этэ. Эдэр көссүүлэммит, туохайаабыт инник ити оҕустараҕа гынан баран Бу билигин ото эттим дии, иннэ олох кыһаммаппын. Һэп гынан баран күлүү гынабын, эһи хас туох да диэн, эһи тылгытыгар вообще били олох аахайбаппын. Инник грубай баатык хананыы буотах. Бэйэҕин үрдүктүк туттунан хананыы буолбакка, били билбэттэн дьон толкуйдаан таһаарар, оннуттан онон эмиэ аһыыр дьоннор эмиэ бааллар буллаана. Хайдах да аата сүрүн диэн ол киһини үөҕэн индиэн буолбата, олохпут бэйэтэ оннук һэ. Хас биирдии киһи төбөтүгэр киирбэккин, онно була барылары дакаастаабаккын булаачы. Ол иһин бэйэм кыдьыктыы баары баарынан билинэн этэбин. Итиннэ хаддара биир дьиэ кэргэн диэн икки киһи үлэтэ, үлэтин түмүгэ буолар. Барыта уай, аай, били таптал диэн буолбатах була. Бастакы кэмҥэ оннук буолуон сөп, гынан баран убаастабыл, бэйэ-бэйэҕин маннык долгуйан сыһыаннаһыы, кини санаатын эмиэ үллэстэн истии. Икки киһи буоллаҕа дьэ да, ол иһин буоллаҕа олох барытыгар кини буруйдаах, мин отуохтан наһаа үчүгэй киһи этим, ону табыллыбатахпыт, оннук буолбатах. Алла итиннэ баҕас 100% билинэбин. Икки киһи көрүүтүттэн, тулууруттан, онон тугу эрэ иһитэ тулуйбатахпын, туохха эрэ иһитэ кыайбатахпын, уйбатахпын диэн билинэбин. Ол эрэн бу икки оҕолоохпун, оҕолоох кыыс, кырдьык ийэ диэн тугун биллэҕим дьибээм. Онно ити иһин биир ырыаһыт киһи ити биир өттүтэ эмиэ дэһэ дьэрсэп, кэлии, барыы, айан, дьон хараҕын далыгар, ырыа, тойук барыта була маннык хас биирдии нормальнай дьиэ кэргэҥҥэ бырааһынньыктар барыта дьиэҕэр хаҥа дьыл буоллун дьэ оннук төрөөбүт күн барытыгар эн наар бааргын ийэ быһыытынан дии миэнэ була оннук буотах этэ оҕолорум кыра хаастарыгар кэлии барыы аны бэйэм оҕотох ииттэҕим дии ол иһин булаана хаччы өлөрүү иитии ити хантан булабын хантан эт ас булабын таҥас сап булабын халгынтан кэлэн түспэт бэйэм тугу эрэ гыныахтааххын диэн биир Ол иһин ийэм лээх аҕам инэн наһаа көмөлөспүттэрэ, чуолаан ийэм. Аны биир маннык туох баар үһү. Уол оҕоҕо диэн. Онно сыыһабын-халтыбын дьоло билинэбин, онно ону бириэмэ көрдөрдө. Аҕата суох уол оҕо сатаан хайдах да иитиллэн тахсыбат эбит, хайда эр киһи буолуута. Киһи киһи диэн киһи быһыытынан иитэн-аһатан тоҥорбокко хатар эрэйдээбэккэ били үөрэхтэр үөрэттэрэн маанылаан оннооҕор ити ол дэлби барарбын кэлэрбин оҕобун кытта били наар бииргэ маннык күн аайы баар буолуохтаах ылларбар айанныы иһэн буолан хаалабын онтукабар мин онно баар онно эбээ иитиитэ киирэн хаалар оччоҕуна эр киһиэхэ буллаан мантан дьахтар икки өттүттэн дьахтар иитиитэ уонна чуолаан ити уол оҕоҕо кыска наһааны буолбат эбит кыыс оҕо иһин биир мээнэҕэ эппэттэр кыыс оҕо и духовно и физически диэбит курдук ол аата тугунан барытынан ийэтин кытта кэлиэҕиттэн барар лэһэбэстээх диэн курдук. Ол иһин бұл эн иппиккинэн эн биир хадара улахан тутулуктаах онтон хөп. Онто уол оҕоҕо эр киһи илиитэ наада эбит. Атын аны бэйэм буруйдаах курдук ананаммын атахтатар этим. Итигин барыта иһин биир түмүккэ тугу эрэ сыһа халтыны угар. Ол иһин бастаан саҕалыырбытыгар бу ийэ аҕа суолтата диэн хайаабыппытчы. Итиннэ иһин биир киһи буоларгар ийэ аҕа суолтата наһаа улахан. Иитии суолтата. Ол иһин ити баар суол, итиннэ былаана туох арахсыы буоллун, туох эрэ алдьаныы буоллун, табыллыбат буолуо буоллун, һин биир охсуу түмүктэрдээх. Бэйэҕэр даҕаны, итили оҕолоргор даҕаны, ити буду чугас эйгэҕэр биллэр баар буолааччы. Ити баар. Онно сиэн, сиэн диэҥҥэ буоллаҕына уолум икки оҕолордоох, икки уол оҕолордоох эмиэ уолаттар. Онно эбээ диэн тугун биллим. Кырдьык даҕаны, били эн төрөппүтүм буотах гынан баран эн хаанын онно баар, онно ханна эрэ маны көтөҕөн, аан бастаан көтөҕөн күп-күрэ оҕону көтөҕөн бараммын. Хаттар халлаантан түһэн кэлбит курдук. Аны биир өттүнэн булаана ийэм этэр этэ уол оҕо оҕолонноҕуна атын эбит диэн. Онтон бэйэн кыыһын төрөөн оҕолонноҕуна олох атын эбит. Бэйэн төрөөбүтүн кэриэтэ буолар эбиккин. Он диэн һэ. Онно булаана били наһаа кыскын таптааҥҥын кини оҕолорун эмиэ таптыаххын баҕараҕын онно дьэ орооһон киирэн барыаххын баҕараҕын барытыгар инник аһат маннык аһат инник үөрэниэхтээх манна барыахтаах инник туруохтаах олоруохтаах диэн ону мин эбээ быһыытынан олох кыыспар хайдах буоларын бэтим һэ гынма олох билиҥҥэттэн ханыыбын олох орооһуохтаахпын диэн кыыһым эмиэ этэр эн эппиккинэн буолбат ма олох эн мааман курдук бэйэн эмиэ миэхэ орооспоккун диэн ону мин мин туохпар булаана ол соҕотох иитиигэ оттон ийэм хайдах көрө сылдьыаҕай көрө-көрө көрбөтөө буолбат була биллэн турар көмөҕө кэллэҕэ көмөлөһө үчүгэйи баҕаран таптыыр буолан бу кыратык бу улаатар сылларыгар өйүөххэ көмөлөһүөххэ наада кыыс миигин эдэр эрдэҕинэ сүрдүн үлэлээтин иитиэн аһатыан наада оҕолорун диэн баар буоллаҕа үчүгэйи санаан көмөлөстөҕө дии гынан баран ол иһин билигин уолум оҕолорун эмиэ олох ылан оһоннук да көрөөччүбүн көрсөөччүбүн эбэтэр бириэмэттэн бириэмэтигэр били оҕону тискайдыаххын баҕардаха кырардахтарына эмиэ оннук этэ аны эбээ диэн буолар тугун билэбин уонна ийэ буоларга наһаа улахан иитиигэ мин холобура билигин туох диэн баарчы бириэмэни төптөрү эргиттэххинэ хайдах олоруон этэй диэн таҥара үөрэппит мындыр өйүнэн олох атыннык хайыам этэ или бэйэм сыыһа-халты оҕорбуттарбынан гынан баран хас биирдии олорбут күннэрим миигин бу түмүккэ аҕаллахтара дии бу билиҥҥи өйбөр-санаабар ол иһин киһи хайдах даҕаны төннөрбөккүн буолар буолла диэн буолар уонна били туох диэн хайдах туох баарыттан үөрэ сылдьар ол наһаа сүрүннээн киһиэхэ бу олоххо күүс биэрэр Арай оннук эбитэ буоллар, арай маннык гыммытым буоллар, олох барыта атын буолуо этэ. Инникиин уруккунан олорбоккун, билигин баарынан. Бу билигин баар, бары тэҥҥэ тыыннаах дьабыт, ыалдьыбакка, эппэккэ, үөрэ-көтө. Ол онтон тоҕо үөрүөхтаахпын, үөрэбин мин диэн. Оҕо иитии оччоҕо сүрүн сыала туох дии саныыгын? Бу орто дойдуга олоххо олорорго бэлэм бэлэмниэххэ наада диэн. Уонна буллаҕына ити эмиэ итэҕэл туһугар кэлэбин һэ. Мин бэйэм итэҕэлбин оҕолорбор эмиэ тиэрдиэхтээхпин. Ол эрэн ону кинилэр ылыналлар дуу, ылымматтар дуу, ити хайысханы нан бараллар дуу, суох дуу бэйэлэрэ талыахтаахтар. Эмиэ 20 саастан диэн сөп. Ити була дьиэн сүрүннээн хасыһан үөрэтэр буоллаххына ити киһиэхэ 20 саас билигин былаана истэр дьоннор баҕар өйдөөн кэлиэхтэрэ. Хаһааҥҥыттан оҕо били оҕо сааһын ааспытай диэн. Оҕо сааһын буллаҕына туох да кыһалҕата суох дии. Үөрэ-көтө сылдьаҕын үксүн үгүс хайысхалаах көрдөххө, үгүс дьоҥҥо көрдөххө беззаботнай диэн. Үөрүү-көтүү ол инникибэр туох кэтэһэрин улаханнык аны толкуйдаабаккын, төрөппүттэрэ эппиттэринэ сылдьаҕын, кыһалҕа кыра диэбит курдук. Онтон именно ити 20 сааскыттан диэн духовнай туохха эмэ рубеж баар эбит инник. Ону ити саастарыгар кэлэн бэйэлэрэ талыахтаахтар. Ол эрэн былааны минини иһин бикалаат курдук киллэриэхтээхпин. Тоҕо диэтэргин киһи аан бастаан дух, онтон дьэ душа и тело, эмоции, онно бу эппит хааммыт. Настроение, душабыт ити сылдьар буолаа дии. Ону научно били дакаастаммыт. Киһи өйө-санаата, мысли халлаантан, бу мэйиигиттэн тахсыбат. Мэйиигиттэн буолбатах санаа диэн. Ол иһин итиннэ эмиэ киһи элбэҕи ырытыан сөпчү. Ити онно буоллаҕына үлэҕэ үөрэтиэххэ наада. Иһин биир ким даҕаны эйиэхэ барытын эн тускар бэлэмнээн оҥорон биэрбэт. Туох барыта үлэннэн, сыранан кэлиэхтээх диэн мин итиннэ да төрөппүттэрбэр наһаа махтанабын. Тоҕо этэргин курдук тиэрэ тараллан сыппаккын, тугу да гыммакка сылдьыбаккын. Накаастабыл курдук буолбатах, хадара бэйэтэ бэйэтиттэн билэҕин, бу иһит суйуллубатаҕына ким да кэлэн хомуйуоҕа диэбит курдук. Ас астамматахпына аһаабаппын. Ини кэпсии-кэпсии ийэм холобура миин кыс дьахтар быһыытынан эмиэ үөрэтэр. Барытын оҥоруохтааххын диэн онно наһаа дэгиттэр һэ кини. Ол иһин булаҕына ити торт буһарыттан саҕалаан, бэрэски, ол бу ас-үөл, күннээҕи эт ас да буоллун, аны иистэнэр, баайар, түүлээҕи тигэр. Итиннэ барытыгар олох тулуурдаахтык мин чиэһинэттэхпинэ кыыспар «О дьэ билигин бурдук аһыгар көмөлөһүннэрдэхпинэ олох ыһыы-тоҕуу бээ буолуоҕа, бурдук ыһылла түргэнник бэйэм оҥорбутум чэпчэки дии саныыгын». Кини була тулуйан, тэһийэн диэбит курдук барытыгар үөрэтэр этэ. Сыыһа-халты оҥоробун бөҕө буоллаҕа быһыытынан. Үрэҕэлдьиибин даҕаны, о дьэ эбээт, эмиэ даайын диигин ону. Уо хатыахтааххын, оҥоро үөрэннэххинэ биирдэ. Онон наһаа үчүгдүк эҕэрдэлиир. Бастакы тугу эрэ баайбыккынан диэн хадара суолталаах өйгөр хаалан хаалар. Бастакы маннык тордун оҕордоо диэн курдук холобура үөрэтэр, онно хайаатар даҕаны түмүгүн көрдөрүөхтээхпин мин үөрэммиппин дии. Ол иһин бу ылыннахпына, эти өттүтүнэн тугу барытын хатыырбыттан наһаа үөрэбин. Миэхэ чэпчэки буолар, олоҕум арый чэпчэки. Ол иһин кыыска инник, уол оҕоҕо этэттим дии, толору буолуохтаах дьиэ кэргэн. Ийэ, аҕа таптала, иитиитэ, санаата, иэйиитэ. Ол иһин былаана бу кэнники улаатан баран ийэбиттэн эдэр сылдьан олоххо үчүгэйи куһаҕаны билэн баран ыйытар буоллаҕым. Онно этэр буоллаах. Это кыыһырсымнабыт диэн. То киһи көрөргүтүгэр буотах. Ити ол кыыһырсарбыт эһи тускутуттан. Бэйэбит хайдах да тугу да билэ бэт быдьаһыын диэн олох суох. Оннук. Ол иһин толору дьиэ кэргэҥҥэ оҕолоотуохтаах ол чахчы баар. Ол эрэн былаана хайдах ханыаххына олоххо инник буолан хаалла. Аны ити эппитим дии, кэмсинэн ол уруккунан олорбоккун, билиҥҥинэн, уонна сарсыҥҥынан былааннанаҕын иһин биир. Уонна албына-көдьүнэ суох, киитэрэйэ суох, сиэмэҕэ суох, ордургаабакка бэйэн санааҕынан сылдьарын ордук. Чэпчэки манна искэр, суобаскар. Оччоҕо мин холкутук утуйан турабын диэбит курдук. Хас биирдии киһиэхэ ис тугун баар, сүрүн баар һэ. Ол онтукан былааны хайыы барысын чувствуйдуу дьар. Куһаҕаннык оҕоро сылдьаҥҥын, эн онтука эргийэн кэлэр. Куһаҕаны баҕаран туран тугу эрэ албыннаан оҥорор буоллаххына, ол иһин инник. Бүтэһик туохтан хомойон ытаабыккыный? Хомойон диэ обида. Ити буолла дьааттаах силис диэбит курдук. Өйдөбүлэ инник диэн эбит сөп. Эмиэ тыл киэнигэр киирдэххэ ити греческэйтэн ол бу дириҥ өйдөбүлүн переводтаммыт аны сахалыы эттэххэ дьааттаах силис ол аата тугуй? Ол силис ханна эрэ онно түгэх хатар. Онно булаан эйигин күн аайы маннык хайыыр, быһыта сиир диэбит ис-искиттэн. Ону буллаҕына эмиэ итэҕэлим үөрэтэр миигин. Хомойууну искэр тутума диэн. Кыайыахтаахпын ону мин. Ол онтукан буллаҕына эйигин сир онно буллаҕына тула эйгэҕин. Аан бастаан чугас дьоҥҥун буллаа дии. Мин тулалыыр эйгэм дьиэ иһиттэн аҕаланар. Ол иһин бу чугас дьоммор охсууну эмиэ аҕалыан сөп. Ити хомойуугунан тэптэрэҥҥин тугу эрэ сыыһа-халты оҥороҕун, сыыһа-халты аҥарыаххын сөп. Онтукан олох буһан, дьаат курдук олох буһа сылдьар, буһа сылдьар, иһин умайыар дылы онно маннык тыл буолан тахсан хаалар сөп. Аны буолла бары наһаа үчүгэй билинэбит. Тыл күүһэ диэн ынырык. Киһи тылынан маннык хайхааҥҥын или була киһиргээҥҥин аҥардаххына атын эппиэт кэлэр. Хомойон эппитин атыннык тиийэн сөп. Бэйэҕэр бастаан бэйэҕэр охсуулаах сөп, онтон тулалыыр дьоҥҥор, онон чугас дьоҥҥор. Ол иһин былаана киһи хомойон ытаабытым диэн хайдах буолуон сөбүй? Тоҕо биирдэ бу кэнники санаатын билигин кэпсии олороммун. Тоҕо ини кыайбаппын ыйатаан диэн. Маннык иһин биир чугас дьоҥун кытта алтыһаҕын. Ол чугас дьонун хайдах олороллоро, туох этиилэрэ эйиэхэ быдан ыарыылаах буолар диэбит да. Хадда эрэ маннык маннык буолуо диэн баҕаран сыһыаннаспытын атын баҕайы утары кэлиэн сөп игин. Онно буллаҕына мин итэҕэлим үөрэтэринэн онно эн сыһыаҥҥын уларыт диэн. Ол эрэ эн баҕарбытын курдук бары эн өйдүүрүн-саныырын курдук толкуйдаабаттар. Төрөппүт оҕон да буоллун, һэм биир кини бэйэтэ санаалаах, кини олоххо көрүүлээх. Эн баҕарбытын курдук хаһан да буолбат эн биир. Ол иһин бэйэҕин хонтуруоллуу үөрэнэҕин. Хомойоро эттэхтэринэ киһини маннык туох курдук соһуччу. Мин эппиэт реакциям хайдаҕый диэн. Утары киниэхэ оннук куһаҕаны оҥоробун дуу или ылынабын, холкутук сыһыаннаһабын дуу. Итиннэ хайаабытым, бэйэм бэйэбиттэн ытаабытым. Туох диэн хайдах уйар буолабыный итини, хаһан уйар буолабыный? Ол эрэн ситии-хотуу иннин диэки баран иһии. Мин билин холоро олоххо көрүүм, толкуйум, өйүм-санаам уонна киһиэхэ боччумуруу, сааһырыы эмиэ кэлэр. Ити ыллыыр эйгэбэр да буоллун, бу үлэбэр да буоллун, чугас дьоммор, олохпор, бэйэбэр сыһыаным барыта уларыйан иһэр буолар. Оччо хайдыы, хайдыы баар буолуохтаах. Төптөрү түһүүгэ буолбатах. Хадда эрэ эйигин кытта проще было жить диэбиккэ Эн дьоҥҥо мэһэй, чугас дьоҥҥуттан аҕалан мэһэй ыарахан буолбатах. Тугу эрэ онон навязывайдаан дьэ эһэ үөрүн, онтон мин үөрбэппин, тоҕо этэргэ онтукам табыллыбат, индиан буолбатах былааш. Дьону кытта тэҥҥэ үөрсэҕин, үөрүүлэрин үллэстэҕин. Кыратык хоргутар кэмнэри бу өйүүр өйүүгүн дээн хатаан диэн холобура. Ол тугу эрэ кыайбатахпыттан ытыыбын. Ол эрэн за что, почему, тоҕо ити киһи буруйдаах, бу буруйдаах, ити кини буруйдаах, инник киһи буолбатах. Мин бэйэм хитэ хитиликпин оччоҕуна. Мин бэйэм ини хатаан ылымматым, буһарбатым, туораабатым диэн. Инник. Бу соторутааҕыта бииттэрэ эһигин бэйэм ыытаһаддьыбытым. Ону эйигин ыалдьыт быһыытынан ыҥырбыттар этэ. Онно мин эйигин ыраахтан турбутум. Ый кыыһа Варя Ларионова диэбитим дии. Анан ааһан иһиҥҥин Варя Ларионова диэммин диэн ааспытыҥ. Онно санаабытым, а то мин билбэт этим ээ. Кэтээн көрбөтөх буоллаҕым дьэ олиһин билбэккэ хаалбыппын. Ол иһин билигин элбэх дьон эмиэ оннук дии буолуо дии Дииллэр, дии саныыллар да буолла. Билин этиэхин Варя Ларионова гынан ба киһи барыта хим биир Хим биир оннук ылыналлар. Хаалан хаалбыт. Онон баҕас аатын туһунан кэпсэтиэх. Оннук. Киһи өйүн хотон кээспэккин. Хайдах ылыммыттара аан бастаан бэйэм буруйдаахпын диэн булаан аҕалыахха. Ырыһыт быһыытынан тахсарбар Варя Аманатова, Варя Максима, эн эмиэ үһүс Варя буолаҕын да диэн. Хадыр итинни үчүгэйдик чугастык ылымматахпын, онно ол кэмигэр буллаан эмиэ ити бэйэ олоҕум бэйэтэ кэрдииһэ. Буруйдаахпын диэн буолтах, ити сыыһа эттим һэ. Олоҕум кэрдииһигэр инник буолан ааһыахтаах этэ буллаачы. Ол эрэн була били сылтан сыл араас саас будук туолан иһэр, күн-дьыл кэм көрүүн уларыйан иһэр. Онно булаана олох боростуойдук били дьон ыйыттаҕына тоҕо инник диэбэппитий Варя Ларионова, Варя диэбит дайан. Бастатан туран ити мин аатым диибин. Төрүөхпүттэн миигин буорга түспүт Түһүөхпүттэн аатым, сүрэхтэммит аатым Варя диэн. Онон инэн ааттаан диибин сөп. Уонна булата саас да баран иһэр, төһө өр кыыс буола сылдьыахпыный диэн күлэ-күлэ холобура этиигэ инник кыыһа диэн. Онтон дьигинэн булааны бөрүөттэнэрэ дочь луны диэн. Кыыс не, не девушка, а дочь диэн бирибэттэнэрдэһэ. Ону була хайдах оннук буолуоҕай, мин таҥара оҕотобун дии. Мааҕын эттим дии. Тыыммын таҥара тута сылдьар, онтон кэлбитэ киниэхэ төннүөхтээх. Ол аата мин халлааннааҕы аҕам таҥарам буолар. Хайдах да мин дочь луны буолар кыаҕым суох диэн. Дириҥник бу духовнай өттүтүн ырытар өйгө-санааҕа кэмҥэ кэлбиппиттэн ыла ити толкуй кэллэһэ. Онтон ийэлээх аҕам миэхэ бу, бу турар киһиэхэ Варя диэн ааты биэрдэхтэрэ дии. Тоҕо мин ол ааппынан дьыбаппыный? Аны була бу дьоҥҥо туох диэн баар дии, ааттарын уларыталлар дии, элбэхтэ көрсөбүппүт да. Ол маннык ааттаах киһи олох атын паспоры кытта уларыппыт буолар. Ити эмиэ киһи бэйэтэ өйүнэн-санаатынан онно кэлэр, ситэр-хотор сөп. Уонна мээнэҕэ ылан ааттаммат. Аны тыл диэн дорхоон диэтибитчи, иһин биир интикэн эмиэ суолталаах. Ол иһин мин төрөөбүт ааппынан ааттыыллара бу маннык образ ый кыыһа буолбакка, бу киһи Варя, биһи кэккэбитигэр эмиэ олорор киһи, ыллыыр-туойар аһаа диэн. Холобур, инник киһи быһыытынан хаддар ылыналларыгар биллэрдэхтэринэ даҕаны миэхэ чугас. Мин ону ылынар эбиппин сүрэхпиттэн. Псевдоним диэн буолла да хос аат диэн буолар. Онтукан суолталаах. Духовнай өттүтүн ырыттахха суолтата элбэх. Онтон боростуойдук хахалыы да толкуйдаан көрдөххө ый диэн буолла даҕаны хадыры тымныы түүн иин диэн туох кэлэрдьи, дьүөрэлэһии кэлэрдьи. Холор ини кытта холбоон аһаныгын. Онтон Варя буллаҕына бу киһи Варя. Ол иһин буллаҕына олох көрдөһөбүн. Умнан кээспэккэ буола баран итинник Варя Ларионова диэн Варя диэн ааттаабыттара быдан үчүгэй миэхэ быдан чугас. Аны кэрэйгэҕэ тиниэххэ диэн элбэх кэрэҥ ардар кэрэ куолар, эйигин да бу кэтээн көрөөччүлэриҥ, сүгүрүйээччилэриҥ да буолдун, эйигин көрө-көрө олох бу олохтуу эрэ куукула курдук ээ. Олох уларыйбат. Наар бэйэтинэн эрэ бэйэҕинэн эрэ дьарыктанаҕын да диэн ыйытааччылар. Бу олох уларыйбат диэн биир кэм үчүгэй баайдык сылдьар диэн ол гынан баран ол этиилэрэ наоборот бары эн бу чөл буолааһыҥҥа дии кэрэ сабара сэбэрэтин кэрэ аҥар оҥостуутугар улахан үлэни ити хайысхаҕа эмиэ оҥороҕун. Ону баһаалыста туох эрэ маннык секреттээх туу кэрэҥэр диэх курдук өссө буолаллар дии. Онон ити туһу тула кэпсэтиэххэ эрэ баһаалыста. Оннук дьоҥҥо буллаҕына били билиһиннэрэн эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ити финансист үөрэҕин бүтэрдэҕим дии. Ол кэнниттэн була хас сыл? 15 сыл буолан бар. Ол иһин үөрэнэр хаһан да хойут буотах диэмин бэйэм эмиэ бэйэбинэн билэбин этиилээхпин инник. 15 сыл буолан баран магистратура диэҥҥэ киирэбин сөп. Москваҕа баран үөрэнэн, магистратура в сфере науки, образования, уонна культуры диэннээх управленец киэнигэр. Ол магистратураны бүтэрэн баран 5 сыл буолан ити пандемия кэлэр. Пандемия кэмигэр мин эрэ буолбатах элбэх киһи бу уопсайан туох буоллай диэн маннык улахан соһуйуу кэлбитэ. Доруобуйабыт биһиэхэ сүрүннээн бу это основной ресурс диэн училайтахха эбит диэн хайда эрэ киһи маннык мотор хобуоттаммытын көр үлэлиибит, дьиэлиибит, дьиэ үлэ, дьиэ үлэ, оҕо, уруу инник ырыттахпыт дьэ. Ити аһаты ханньанабыт, атылаһабыт, атылыыбыт дьэ барыта инник. Ол потогар сылдьан була эмискэ тохтотон кээспитэ да пандемия кэлэн. Биһи бу ыллыыр эйгэҕэ сылдьар дьоннор наар дьон мустуута, ырыа-тойук, бырааһынньык консерв барыта дьон мустуута ону барытын бобон биһэллэр тохтотон биһэллэр ол онно була арай ол мотор били миэхэ мааҕын эппитим курдук хобуоттаммыт мотор бары тохтоон хаалла һэ ити основ хүрүҥнээн үлэм булла хаддара тохтоото бириэмэҕэ онно була толкуйга кэллим хайдах тугу да дьарыктаммакка тугу да гыммакка таах дьыбап буолахпыт диэн дьиэҕэ хаайтаран баран диэн бараммын мин олох оҕо эдэр эрдэхпиттэн оҕобун Уолбун оҕолонон баран үһүбэ биир ааспар маннык толкуйга кэлбитим. Доруобайбын дии саныыр этим бэйэбин. Сөп тугум да хаһатыыр ыарыы суох. Улаханнык балаһа да ыһыппатаҕым хаһан да оҕолонорбор бастакыбын киирбитим диэбит курдук. Интим ыалдьар, мантым ыалдьар диэн хаһан да суох этэ. Гынан баран мин уһулуччу доруобай буотах эбиппин диэн били оҕолонон ол бу проблемалары көрдөҕүм дии. Ити железодефицитная анемия диэн баар. Ити, ити охсууларын иин көрбүтүм. Аны уһулуччу доруобай буотах эбиппин Киһи хайдах гыннаҕына ыалдьыбакка сылдьан сөбүй диэн. Бу ыалдьан баран хайда эмтэнэбиний диэн толкуй буотах этэ. Миэхэ буоллаҕына ыалдьыбат гына тугу гыныахха сөбүй? Аны ол студенныы сылдьан булаана профилакторий санаторий диэн баар онно дьэ наар кэпсиибин санаатахпына. Ыйыттахтарына онно врач, заведующай ол санаторий киэнэ. Аны киниттэн ыйыттым ыаддьыбат туһугар тугу гыныахтаахпыный диэн. Ону мин эйиэхэ наһаа элбэҕи кэпсиэхпин бу кыыс эбэдэр эрээри инник интэриэһинэй вопростардаах эбиккин диэтэ. Онно буолла маны кыра буклет книжка биэрдэһэ. Мертвые доктора не врут диэн. Ол аата була сүрүннээн онно хасыһан көрбүт аахтаҕым дии. Ыныртык аахтым ол. Хоруна-хоруна иһин. Бу витамин, бу элемент тиийбэтэҕинэ мантыкан ыалдьар. Бу ыарыы буллаана, бу из-за нехватки вот этого, этого барыта хорулла сылдьарсы. Онаан тирэһинэ эбит диэн баран, оччо киһи бу дефициттары, туохтары, осын аһыыр аспыттан наһаа тутулуктаах эбит диэн өйдөбүлгэ киирдим. Онно ол мээнэ маннык кылгас сэҥээрии курдук киирэн хаалла эһэ. Гынан баран буллаҕына өйүм түгэҕигэр, били санаам түгэҕэр хаала хаалбыт эбит. хайыыр буолбутум. Ол бу битэмииннэрин тириһиргээн үөрэтэбин, БАДы и так далее. Обычный киһиттэн мээнэ ман хорохотун тугу эрэ амсайан көрөбүн, хорохотун үөрэтэбин, ааҕабын. Ити курдук ыллар ааһаллар. Ону ити пандемия кэмигэр барыта тохтоон хаалбытыгар. Хайан да мин наһаа үчүгэй интэриэстээх этим дии Онно бу пандемия охсутуттан таххарбар бэйэм эрэ үлэлиэхпин наада. Быраастарга баран миин укуоллаан, миин эмтээн, там антибиотикты биэрэн гормональнай иник тиэбэт булаам ким биир арый иннэ толкуйдуур киһи ити илэр барыта охсуулаахтарын билэҕин. Ол сылдьан була билигин барыта хабыллан хаалар пандемия по всему миру, ол иһин биллэр доктордар, профессордар бары дьэ онлайн обучениеҕа үөрэтиигэ таҕыстылар. Хайата эрэ босхо, хайата эрэ төлөбүрдээх. Оннук таах олоруохтааҕар мин дьэ курс бөҕөтүн хос-хос бардым. Офлайн курска кытта тиийдибит. Манна профессор, доктор медицинских наук международного уровня ыҥыран аҕаланнар курс оҕордулар. Һин сыаналаах гынан баран тахаджам да диэн. Бу урукку сэҥээрбиппин, интэриэспин бигэргэтиэхпин наада эбит диэн. Онно бэйэбэр көмөлөстөхпүнэ Мин дьоҥҥо көмөлөһүм дии баҕар диэн А творческай киһи буоларым быһыытынан маны созидательнай тугу эрэ маннык үчүгэйи оҥоруохтааххын. Туох эрэ бу эн дьарыгын көмөлөөх буолуохтаах диэн. Ырыа-тойук дууһаны эмтиир эбит буоллаҕына, мин була билигин эттик-сиин өттүтүнэн дьарыктаннахпына наһаа интэриэһинэй, миэхэ это наһаа интэриэһинэй диэн бэйэм туохтаахпын инник хаҥаттан хаҥаны билэрим туох эрэ потолок тиийэн кэллэҕинэ барыта интэриэс суох буолан хаалар тохтон хаалар курдук буолааччы миэхэ уже маннык робот курдук хаччы өлөрөөрү барыахтаахпын ыллыахтаахпын ону атлаһаары барыахтаахпын үлэлиэхтэ инник буоллаҕына хатаан тулуйбаппын маннык ханаабар ис испиттэн тугум эрэ ыалдьан киирэн барар курдук буолар хата барыта иһэрэй буолан хаалан тохтоон хаалар ону булааны Туох эрэ дьарыкка ылсар буоллахпына, миэхэ былаан хаҥаны үөрэтиэхпин баҕарыы, интэриэс уонна туох эрэ көмөнү аҕалыахтаах. Хаччы туһуттан буоллаҕына табыллыбат миэхэ. Билэр били дьонум иинэтээччилэр. Тэһэн бэйэҥ хаартыскаҕа түһэ ити блогергын иин дьэ. Дьэ маннык иин араастаан кэтэ-кэтэҕин түһэ-түһэҕин модель курдук сапожкалары атылаа, фирменный хумкалары, шубалары, платьелары иин дьиллэрин. Хоо, холох араазан анаатахпына хадда куһаан буолар диэбиккин. Оччо чисто хаччы туһуттан тохтон тирэһэ оһох мин һин биир өр барбаппын. Баҕар биир сыл тулуйуом. Инник уже билэбин бэйэбин. А манна була быйгаҕа наһаа үөрэ-көтөн тирэһэргээн тураммын тардыспытым сөп. Уонна ол сылдьан арай иһиттим Дьокуускайга факультет баар эбит, уже ахсыс сылыгар барда. Факультет превентивной медицины. Холистическая превентивная медицина, ол аата профилактическай, ол аата ыарыы биричиинэлэрин суох оҥорорго күннээҕи олоххор улардыылар киллэрэҕин диэн кэйгэлэ. Наһаа үөрдүм сэ, уонна Дьокуускайбыт биһи сахабыт сир хайдыылаах баамана даже бу бириэмэ хайдыытынан олох тэҥҥэ өктөнөн баран иһэр эбит Ол хассыҥҥы же күнүгэр сүүрэн тиийдим. Заведующайын кытта билистим. Онно олох ылабыт диэтилэр киирдим. Уонна магистратура с отличием бар, онон бу маннык сроктаах маннык үөрэххэ предлагайдыбыт диэн үөрэнним. Уонна дьэ үрдүк үөрэх бүтэрэн үһүс үөрэҕим ити холистическая превентивная медицина, дипломум киэнэ была дипломированный специалист по модификации образа жизни и немедикаментозного оздоровления диэн. Ол аата буллаҕына Цитататын этиэхпин баҕарабын. Ол заведующайбыт профессор, доктор медицинских наук, врач с большим стажем. Маннык этэр: лекарства ни от чего, никого, никогда не вылечат. Ол иһин була запомните и передавайте людям, с которыми вы будете работать диэн эттэһэ. Олох ынырыктык түстэ миэхэ санаабар. Бу барыта үөрэтэ сылдьыбыппын, бу маннык улахан стажтаах медицина эйгэтигэр аатын-суолун оҥостубут улахан опыттаах киһи эттээ диэн. Инник аҕыйах тылынан миэхэ бу сүрүннээн ким да этэ илик этэ. Ити кэллэ бытта бу бу кэллэ дьэ бу биһи мин хайысхам бу кэллэ. Ол аата күннээҕи олоххор уларытыылары киллэрэҥҥин айаххыт айаххар тугу уорган суолтаны ууран туран спорт хамнаныы баар буолуохтаах ити модификация образа жизни. Уонна не медикаментозное оздоровление диэн эмэ-томо суох киһи араас сложный диагнозтартан ыарыыттан кэһиллииттэн тахсыахха сөп диэн итинэн дьэ бу алтыс сылым буолла үлэлээбитим. Ол ити үөрэнэ сылдьан кэлии бары айан аны булаан икки куоратынан олоруу бу ырыабын кыратык тохтото түһэбин диэн мин мин дьигинэн буланы биллэрэ биллэрэбин мин салхынным мантан бардым индиан буотах этэ просто блогерствобун ылан тохтотон бүспүтүм инстаграм диэнтэн тахсан бүттэ диэн оннулах хэп буолуо күн аайы хас хардыыны устуохха наада активностька сылдьар ол наһаа артык алайбытым интэн хэп бэйэм буллаан маннык бу эйгэ бэрдэринник киириэхпин нааданы бэйэм бэйэбэр илдьэ түһүөхпүн баҕарабын онно хаатар физически били атын куоракка олороҕун иһин кэлэ бара сылдьаҕын хаддар бэйэтэ бэйэтиттэн тохтоон хаалбыт энник гыныма манна кэллэхпинэ ыллыыр этим ээ ол наһаа били устан бүппүппүн бара бүтэрэн кээстилэр баһала араас кэпсээн сэһээн барда баар этэ Ол уонна былаана билигин холоро үлэлиир хайысхам бэйэн эмиэ холобур буолуохтааххын. Доруобай буолун, спордунан дьарыктанын, сөпкө аһаан иин дии-диибин хаддара бэйэм. Не очень буоллаҕына. Бу киһи опыта оччото суох эбит. Тугу эрэ атынны сүбэлиир баҕалаах диэхтэрин сөп. Аны мин этэрим булаана ким да билбэт индиан буотах. Интернетка туохха барытыгар баар олох со всех экранов барытын ону кэпсииллэр. Ол эрэн бу туох диэн иһин биир элбэх баай киһини кытта алтыһабын, үлэлэһэбин. Туох эрэ кыайыы буоллаҕына, наһаа үчүгэй бэйэм кыайыым курдук хата наһаа үөрэбин ол киһи доруобуйата тупсан бардаҕына. Кырдьык күннээҕи олоххор уларытыыны киллэрэн, уонна бу битэмииннэри, дефициттары хитэрэн, аны буллаҕына наар дьоннор ыйыталлар, наһаа элбэх баар дии. Билигин олох Чуолаан этиэхпин баҕарабын сөп. Таларгытыгар састаабын уонна хайа дойдуга оҥоһуллубутун хайаан да болҕомтоҕо уурун. Ити битэмиин, БАД, ол-бу добавкалары сөп. Оннук буолуохтаах. Ити үчүгэй бу куһаҕан диэн араарбаккын. Таларгытыгар органическай натуральнай составтаах уонна төһө кыалларынан Россия бэйэн дойдун иһиттэн. Тоҕо диэ бу граница таһыттан киирэр, ол дойду иһигэр бэйэтигэр ылар үчүгэй. Талар буоллаххына сөп. Атын дойдуларга эмиэ наһаа үчүгэй кыайа оҥороллор. Дойду иһиттэн ылан бу экспорт, импорт активно киирэригэр састаабайын барыта уларыйар. Аны буллаҕына бааттарын булааны не сертифицируются, не лицензируются. Сертификат бэриллэр, только лицензия суох. Ол иһин иннэ булаана подделка диэн наһаа элбэх. Мээнэ ылла да оҥорон киирэн бараллар хаччы туһугар. Ол иннэ улахан суолтаны уурун диэммин бэйэм тиҥырыы тылбын этэбин. Уонна була көрүнүү, бэйэни көрүнүү, ону ити эттэн астыбытчы. Хасыата киэһээҥи ыла бэҕэнэн эрэ дьарыктанаҕын да дьилэр. Оннук буотах. Бэйэтэ бэйэтиттэн билэттим дьэ кыыс дьахтар быһыытынан ол аска-үөлгэ, иистэнэргэ, үлэлииргэ ону эрэ буолбакка били тас көрүн хайдах бурдук туттаргар тиийэ ийэм маннык хайаан кээспит. Киллэрэн биспит кырырдахпыттан. Ол иһин була маннык араастаалары ха-ха дии күлбэккэ холобура эмискин. Хайдах туохтургар тиийэ ыкпат быкпат этэ гынамма сыдьан эрэ этэ сылдьар иһин би киһиэхэ киирэр эбит. Өйдүүбүн маннык наһаа кожаннай тыҥырахтаах им буолааччы. Билигин була сүөһү ас бөҕөлөр хэп ити оскуола үөрэнэ сырыттахпына урбаанньыттар буолбуттара. Предприниматели, маҕаһыын, пекарня, крестьянское хаһаайыстыба, сүөһү, ас, үлэ, хамнас бөҕөтө гынан баран олох соһулла аалыахха сөп курдук сөп. Тас көрүҥҥэ вообще маннык главное үлэбин оҥоруохпун наада диэн этэ диэн сөп этэ ийэм. Гынан баран кини наар өрө тардына сылдьааччы бэйэтин. Бэ хаһан эрэ чааһы быһа сиэкилэн турбутун көрбөккүн. Только ааһан иһэн таҥаһын өрө тардынан, наар биир халаатынан иһин дьубат иһин, дьиэтин иһигэр маннык көрүнэ сылдьар. Ити киирэн хаалбыт. Ол аата улаан оҥостуу диэн буолбатах, итинник буолуохтаах диэн киирэ хаалбыт миэхэ. Ити аан бастаан аҕалаабыппыт дии. Ийэ аҕа кылаата диэн. Итинник киирэн хаалбыта, миэхэ була билигин эмиэ автомат бэйэтинэн бэйэтэ бэйэтиттэн. Чааһа чаастаан турбаккын. Иэкилэннигэр гынан баран булаана бу үлэм да хайысхатынан, онно бэйэм 30. хас сааспыттан этэй, 32-биттэн да, 31-биттэн да спорт диэн билим миэхэ наар, наар баар этэ. Кыратык ынньанан ылабын, фанатично манна хачайдан да хачайдан иһин буотах. Һин биир киһи холоро бу күһүн кэлиитигэр, күһүнтэн кыһыҥҥа көһүүгэ киһи организма маннык бэйэтин харыстанар ресурсатын харыстыыр туохха режимҥэ холбонор сөп. Ол онно киһини киһи бэйэтэ бэйэтин күүһүлүө уохтаах. Кыратык ынньанаҕын, халааска сылдьа түһэҕин, дьиэҕэр ууланан олоруоххун сөп диэн курдук инник кэмнэр эмиэ кэлэллэр. Сынньана-сынньана да буоллар туохтаах стабильно дьарык баар буолуохтаах. Аны генетика диэн эмиэ баар. Этэҥҥэ буллааны эбээм 98-һа, 99-һа. Дьигинэн бу вообще сүүһэ буолуохтаах этэ быйыл. Эбэ 5 сыллаах төрүөх, ону ити былыр метрика диэҥҥэ 2 сыл көҕүрэтэн кэбиһэллэр суруйалларыгар. Ол иһин буллаҕына дьигинэн сүүһэ, докумуонунан 98-һа. Ну, боһотору 99 толуо. Этэҥҥэ сылдьар, гынан баран ол генетиканы бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибит бу хаан, сиин, эт-сиин күүһэ баарын баар диэххэ сөп гынан баран аҕыйах бириэмэнэн ону барыта сатааһыахха сөп. Куһаҕаннык аһаан-сиэн атыннык олорон диэбит курдук доруобуйаҕа наадыйбакка охсуулаах туохтары оҥорон игин ыһан кээһиэххэ сөп ол иһин һин би күн аайы күн аайы образ жизни диэн буолуохтаах буолуохтааҕын курдук. Бэйэни көрүнүүгэ саамай суолталааҕа тугуй? Бэйэни көрүнүүгэ ис доруобай буоллаххына киһи өр эдэр көрүҥнээх дьаар. Доруобай буоллаххына итимэ тугу этэбин? Өй-санаа, эт-сиин доруобуйатын этэбин һэ. Толору полнота буолуохтаах. Оннук буоллаххына ханаан да атын. Онтон физиология эт-сиин өттүтүн таарыйдахпытына гормоны диэн бар, гормональная система. Ол гормон хамсааһына эмоция бар, уныние, хомойуу ду, хоргутуу ду, ытааһын, ыгыллыйыы ду или буллаана гормоны радости феромо, эндорфины и так далее, кортизолум түстэ, баттаан кэһэҕин, ити эмиэ этин хиинин хайдах төһө чэгиэниттэн эмиэ тутулуктаах. Ол иһин барыта була маннык барыта бииргэ буолуохтаах. Барыта бииргэ. Онон доруобай буолууга санаа биллэн турар. Өй-санаа улахан суолталаах. Айаххар тугу гарын, тугу аһаан сиэн сылдьарын, онно физическая нагрузка олох эбиһээтинэ баар буолуохтаах. Били фитоняшкалар курдук хачайдан да хачайдан буолбатах. Мин кинилэри тохсуйан эппэппин сөп. Ити просто тэҥнээн эттэххэ дьон барыһа раза өйдүүр дии. Тугу этэрбит. Быччыҥ диэн баар буолуохтаах. Билигин в мышцах, били от состава мышц и от наличия быччыҥ баарыттан киһи доруобуйата улахан тутулуктаах. Сердечная сосудистая система, гормональная система, нервная система барыта. Киһи 12 системалаах, 12 органнаах. Ол сыалай механизм маннык. Ол иһин булааммын үчүгдүк кремнанарбыттан, он эбэтэр булаана үчүгдүк доруобайдык аһыырбыттан тутулуктаах, эбэтэр физкультураттан, спорттан эрэ тутулуктаах буотах. Барыта маннык в комплексе баар буолуохтаах. Киһи толору. Оччоҕуна и холобур да быһыытынан аны оһолуччу доруобай киһи диэн суох. Биир өттүтүнэн буоллаҕына хассын туох буоларын билбэппит. Мин сыл 2 сыл инники былаанныахпын сөп. Ол эрэн былаһасын туох күүтэрин билбэппит дии. Көнө суол кэтэһэр дуу, таҕыстын төннөҕүн да суох дуу диэбит курдук. Ити барыта ол иһин иһин биир былаан оҥостаҕын гынан баран өйдүөххүн наада. Киһи кэбирэх диэн. Киһи үрдээх мөлтөх, киһи кэбирэх. Ол эрэн бүгүн миигиттэн туох тутулуктааҕын мин оҥоробун. Төһө да бириэмэ аастар, оспот баас диэн баар дуо? Оннук киһи өйө-санаата память диэн биир баар. Баар. Туох эрэ ыарахан буолбутун умнубакка сылдьыаххын сөп. Ол эрэн мааҕын эппитим курдук дьааттаах силис баар дуу или ону кыайдым дуу? Оспот бааһын туох буолуон сөп онно. Чугас дьоҥҥун сүтэрдэххинэ, ол эрэн онтукаҕын күн аайы ону санаа уста сылдьыбаккаҕын, чугас дьоҥҥун атаарардаах ыарахан буолуохтаах гынан баран мин онно эмиэ санааччыбын инник арай оннук буоллаҕына диэн эн тулуйаҕын дуо тулуйуохтаахпын киһи барыта оннук тулуйан кэлэр. Онно Оспот баас диэн ити эмиэ ол же дьааттаах силис буолан хаалан эп. Ото мантан дальше инники олоххун барытын дьааттаан сиэн быһыта иһэн алдьатан киирэн баран эп. Ис туругун маннык хайаан киирэн барар. Кэр, ыйан кэрдэн киирэн баран хассыҥҥыгын эп. Ол иһин буллаҕына кыһаныахтаах кыһаныахха наада, үлэлиэххэ наада. Ону суох оҥорорго буолар буолбут диэн. Тугу бырастыы гыныаҥ суох этэй? Оркуон санаан кэлэбин сэ. Бырастыы гыммаппын. Маннык-маннык тиийиибин тарбахпар билэн испииһэк оҥоруом этэ. Бырастыы гымматым маннык инник диэммин эһэт. Ол эрэн туох итэҕэл туһунан кэпсээтим үллэстэн дии. Киһи итини аһарда үөрэниэхтээх. Холобура, атын киһини кини оннутугар мин хайдах да олорбоппун ээ. Кини өйүн-санаатын хаһан кини курдук толкуйдаабаппын, кини курдук олорбоппун. Бу кэргэним да буоллун, оҕом да буоллун, ийэм, аҕам да буоллуннар сөп. Кинилэр санаалара атын. Кинилэр бу да олорон ааспыт олохторун опыта эмиэ атын. Ити кини эр киһи эбэтэр дьахтар эмиэ атын диэбит да. Ол иһин була хайдах да туох да буоллаҕына, мин бэйэм сыһыаммын уларытыахтаахпын иннэ. Бэйэм сыһыаммын. Итинэн иһиттэрэн бу киһини кытта олох алтыспат буолабын дуу? Или була итинэн иһиттэрэн хайыахтаахпыный? Мөҕүөхтээхпин дуу, хайыахтаахпын дуу? Суох. Мин ини ылына үөрэниэхтээхпин. Бу киһи выбор диэн дии быһаарыммыта, талбыта ити буолла диэн. Мин эппитим курдук, бу киһи олорбот. Бу чугас киһим холобура, мин этэрим курдук тыыммат. Кини өйө санаатаатын. Ону өссө сүрүннээн чугас дьонун буолла хайдах мин миндик туйдаабыппынан буолуоҕай. Ылынаҕын диэн. Ол онон өр тулуйан, өйөөн, алтыһан, үөрүүтүн үллэстэн, ханна эрэ көмө буолан, кыдьыктыы чаа мин таптыырбын онон көрдөрөбүн. Бile люблю, люблю тылбынан аспынан буотах. Ыманаан били маннык поддержка аннык буотаха. Тулуйабын доо мин ыарахатта ыарахан кэмнэригэр өйдүүбүн доо ыгылыйар кэмҥэ диэн барыта итиннэ атар диэн. Эн туохтан хараҕыҥ уоттанарый? Хараҕым уоттанара Испэр туох холоро мин дьахайдаах киһи буоллаҕым дьэ. Дьэ туора арааһынай ситуациялар буолаллар. Наар барыта чэпчэки, барыта үчүгэй баайа били кынаттаах дайа сылдьар курдук. Һин биир сиргэ түһэрэр, киһини курдук илэ көрдөрөр кыһалҕалар бааллар, охсуулар да бааллар. Ол онтон хайдах диэхпиний, кими да буруйдаабакка Бэйэм буоллаҕына сыыһабын-халтыбын билинэн уонна онтон үчүгэй опыт ылан туораатахпына кырдьык хараҕым уоттанар ээ. Туох эрэ маннык уай бу наһаа үчүгэй дойдуга кэллиим или уай бу массыына атластыым или ой бу туох эрэ наһаа үчүгэй это элбэх хамнас өлөр инник иин буолбатах тугу эрэ ылыныыбыттан буолбатах. Хараҕым буллаҕына или чугастык алтыһар киһим Тугу эрэ бэйэтигэр эмиэ маннык туораатаҕына, кини үөрэриттэн, аны мин бииргэ төрөөбүттэрбиттэн иэн эмиэ наһаа үөрээччибин ол. Ордургааһын иэн буолбакка, хайдах аш хараҕым ууланан ытыахпар дылы үөрэр түгэннэр эмиэ бааллар. Бу маны кыайдылар, аны иһитэстилэр, итини туораатылар, наһаа олохторор буолла диэн үөрэбин сөп. Онно буллаҕына, бэйэм тугу эрэ хайаатым диэн буотах. Туох эбит, атын киһи үөрүүтүттэн үөрэрим харахпын оттуур баҕалаах. Сыанаҕа улаатахпына наһаа үчүгэй дуоһуйуу киирэр. Маны дьон уай диэн таһыналларыттан буотаха хата тыыным тахсар онно буллаҕына бу бэйэм баар сирбэр баарбын, бу олоҕум баран иһэр. Бу бүгүҥҥү күммүн этэҥҥэ туораатым. Сөбүлүүр дьарыкпар баарбын, тугу кыайарбынан оҥоробун. Аһаабыт-сиэбит эрэ киһи, эрэ киһи диэн буотах, биир хас биирдии үлэ түмүктээх буолуохтаах, эппиэтэ кэлиэхтээх, ол биллэн турар буолаа дии. Хамнас өттүтүнэн гынан баран миигин бу суолбар, олоҕум суолугар сиэтэр ханаам холку буолуохтаах. Бу манна бүгүн мин эши холку ханаалаах утуйабын, хассын үөрэ-көтө турабын. Ол хаҥа үүммүт күббэм бахтанабын, тыынар тыыным баар, ыалдьыбакка этэҥҥэ сылдьабын, чугас дьонум этэҥҥэ сылдьаллар. Ийэлээх аҕам бааллар, бу мин аттыбар бааллар этэҥҥэ сылдьаллар. Онтон мин наһаа махтанабын. Хата эрэ олоххо көрүүм били туга туох интэн наһаа тутулуктаах. Эргиллэн көрдөххө кэмсинэриҥ бар дуо? Кэмсинэрим. Тимааҕын эмиэ итини хайаабыппыт дии. Кэмсиннэхпинэ мин уруккунан эрэ олорон киирэн барыам. Ити эмиэ бэйэтэ внутренний труд ис турукпун кытта үлэлээһин, аны кытта күн аайы буолар буллааш. Ис туруккун кытта үлэлээһин. Ити барытыгар сыһыаҥҥын уларытыахтааххын диэн баар дии. Эн ирдэбилгинэн барыта буолбаат. Ону булаана кэмсиниини билигин эмиэ тарбахха ааҕан киирэн барыахха. Оннук эбитэ буоллар, мин оччолорго бу билигин өйбүнэн санаабынан уон сыллааҕыта маннык олох гынан да эбэт. Олох били километринэн куотуом этэ диэбит курдук. Инниктэр ынырык элбэх булаачы киһиэхэ. Хас биирдии киһиэхэ бар диэххин. Ол эрэн эн уруккунан олороҕун дуу, бүгүҥҥүнэн хассыҥҥынан хассыҥҥынан сирдэтэн бараҕын дуу. Уох мин билигин маннык гынабын диэн. Уох мин урут инник оҥорбут буоллахпына, мин билигин инни олох атыннык барыаҕым, ыытыаҕым, этиэм диэн. Холоро буллаҕына, бу аҕыйах сыл хадыр эти үөрэх атын эйгэҕэ үлэ, кэлии барыы быһыттан дьон били ырыаһыт быһыытынан үөтэрбиттэр дьэ. Ол сылдьан эмиэ санаам, өйүм санаам ситэ хатаарыттаҕай. Билигин холобура буллаҕына атын сыһыаннаахпын олох. Олоҕун сүрүн суолтата туохха сытар диэний? Итини этэбин да. Туох диэн. Чэ, итини дьон араастаан бэйэтин санаатын, мин бэйэм көрүүбүн, санаабын кимиэхэ даҕаны байбаппын, сыҥалаабаппын. Ол эрэн киһи өлбөт диэҥҥэ. Тоҕо ити сүрбэбин эмиэ ааһан бараммын наһаа ырытар толкуйдуур буолбутум диэтим дии. Бу мин туох туһугар төрөөбүппүнүй диэн. Так, ыал буолуохтаахпын, чэкис дьахтар быһыытынан ыал буолабын, оҕолонобун, оҕолорбун иитэн таһаарабын, үлэлиибин, дьиэбэр сылдьабын, үлэлиибин, ыалдьабын, үлэлиибин, үтүөрэбин. Барыта инник һэ. Что ваша жизнь, работа и болезни диэн эмиэ суруллар, сурулла сылдьар баар. Мындыр этии баар һэ. Ол аата мин билигин холобура үлэлээбэккэ сытабын, значит ыалдьыбыппын. Ото доруобай ыалдьыбакка сылдьабыппын хайаан да күн аайы үлэлиибин. Ити эрэ буолбатах диэн киһи олоҕун суолтата. Мин олоҕум суолтата киһи өлбөт диэн наһаа үчүгэй сураҕы истэн баран благая весть диэн. Ол иһин даҕаны дии санаабытым. Киһи сүөһү курдук бырастыы гынан иһэп, грубо соҕустук этэбин. Мин бэйэбэр диэн этэбин. Мин сүөһү курдук били на заклание хаһан эрэ кэлэн өлүөм, уотум уллараа иһиэхтэрэ, оннунан олоҕум бүттэ. Оннук буолбатах. Киһи дух диэтибит таҥараттан кэлбит бу тыыным өлбөт. Кини хаҥара олорор, кини кэпсии олорор, бу мин өйүм-санаам барыта киниттэн кэлэр, тыыммыттан кэлэр сөп. Онтукам була өлбөт, итинэн тутуһан дьабым. Киһи өлбөт. Эппит-сииммит эргэ таҥас курдук быраҕыллыа, көмүллүө, онно уже тохтоһуох. Онтон киһи көтөр сөп ханна? Ити вопроска бу орто дойдуга эппиэт булуохтаахпыт. Ханна көтөбүнүй диэн. Эргиллэн тиийэн ханнык баҕар күҥҥэ хаттаан биир күнү олор диэтэхтэринэ ханнык күнү олоруоҥ этэй? Оҕо сааспын. Маны сүрүннээн бу күн диэн араарбаппын. Оҕо сааһым ийэлээх аҕам эдэр эрдэхтэринэ бэйэн була туох да кыһалҕата суох барыта инникигэр турар. Ити ити хаама үчүгэй кэмнэр эбит киһиэхэ. Оҕо сааһым. Дьол диэн туохха быһалааҕый? Дьол диэн ити эмиэ тугу эрэ ситиһииттэн ботах. Ити ситиһии туһунан кытыктаарыйан ыллым дии. Ситиһии диэн мин санаабар бу биллэр-көстөр буолуохпун баҕарабын, слава человеческая, ону иһитистим. Бары миин билэллэр. Или туора проект былаан оҥорон баран ону иһитистим. Буолбатах. Күн аайы этэҥҥэ сылдьыыбын эмиэ ситиһии. Холобура, эн санаан холку, искэр ити ол ол били маннык дьаат курдук куһаҕан санаа киһини маннык быһыта сиирин кыайар дьэр буоллаххына. Онно куһаҕан өттүтэ төптөрү түспэккин. Ити оннук туораатын бу күнү, бу ыйы сылы ити эмиэ ситиһии. Бу былырыын холобура билбэппин, мин билигин билэбин. Олоххо көрүүм былаана кэннибэр арый атын этэ. Билигин бу олох атын. Ити эмиэ ситиһии. Ситиһии диэн хас биирдии киһиэхэ баар, күн аайы баар диэн саныыбын. Ол иһин былаана толору дьоллоох буолуу Олох толору дьоллоох буолуу диэн орто дойдуга баара дуу диэхпин баҕарабын. Тоҕо этэргин кырдьык чугас дьоҥҥуттан үөрэҕин, бэйэҥ этэҥҥэ сылдьаҕын, онтон үөрүөххүн сөп Онтон тулалыыр эйгэҕин көрөҕүн. Ити киһи киһини өлөрүүтэ, дьон бөҕө өлө турар. Мин холоро наһаа элбэх ыалдьар дьону кытта алтыһабын, хайыыбын, сүбэлээн үлэлэһэбит буоллаҕа дии алтыһабын онно наһаа ынырыктык ыалдьар дьон ынырыктык эрэйдэнэллэр, ону үллэстэн кэпсииллэр эҥин. Ону мин була бэйэбэр ылыммакка мин кинилэргэ курдук тыл-өс даҕаны эмиэ көмөлөһөрө. Аны хайдах ол ону истэ сылдьаҥҥын эмиэ олох тобус толору дьоллоохпун диэн эмиэ эппэккин. Ол иһин буллаҕына бүгүҥҥү күн этэҥҥэ ааһарыттан үөрэ киһи киһитэ буолан сылдьартан пока бу чугас дьон аттыгар бааллар. Эн биир киһи билэҕин ийэн аҕан сааһырыы барыахтара, бэйэҥ хаалар кэмнэрин баар буолуохтара. Оҕолорун эмиэ улааталлар, онно эмиэ туспа олох оҥосто бара хаалаллар. Бары эн аттыгар маннык буолбатах. Барыта күн аайы эн баҕарбытыҥ курдук буотах. Онно иһин биирэн үөрэр-көтөр буоллаххына, дьэ бу дьол диэн буолара ол. Үөрэр-көтөр диэн курдук легкомысленнай баайтык буотах. Туохтук быть довольной диэн. Быть довольной туох да буоллаҕына иһин биир үчүгэйинэн эрэ көрөҕүн. Оччоҕуна сиэттэрэн баран иһэр. Варя, бүгүн ылындыыбын ыллаҥҥын, кэлэҥҥин, бэйэҥ бу бүгүҥҥү туруккунан, бэйэҥ санааҕынан, өйгүнэн санааҕынар бэйэҥ сытыы тиилэргинэн үллэстибиккэр эйиэхэ улахан махтал. Уонна бу камераны көрөҕүн, уонна тэҥҥэр сэргэҕэр тугу этиэххин баҕараргын баһалыста. Бастаан туран ыҥырыыгар эмиэ махтанабын. Ровно хатта эрэ туора Дьоҥҥо, дьону кытта кэпсэтиэхпин баҕарбыт кэмнэрим этэ. Этиэх кэм кэрдиис иннин диэки баран истэҕин аайы туох эрэ кэччик быһыымайгы кэлэр дии холобура. Ону буллаҕына эн хайдах даҕаны бара миин умнан кэбиһэн бүттэ. Мин биллибэппин суохпун. Инник эмиэ гыммаккын була. Мин бу эйгэҕэ үлэлиибин, үлэлээбитим. Уонтан тахха аһыл ити ырыа-тойук эйгэтигэр хайаан билигин даҕаны ыҥырыыны ылынан сылдьабын, үөрэбин ол ыҥырдахтарына, үөрүүлэрин үллэстэн ыҥырдаххытына наһаа үөрэбин сөп. Онно тиийэн дьон үөрүүтүн үллэстэн бу бүгүҥҥү дьоро киэһэлэрин киэргэттэххин, киһи эмиэ онтон үөрэр. Ону ровно дьону кытта кэпсэппит киһи диэн санаабар итиэн ыҥыраҥҥын кэлэн алтыстыбыт, кэпсэттибит. Үөрэтии да буолбатах, бу то ыҥырыы да буолбатах миэнэ үллэстии диэн, аһаҕастык үллэстииһэ. Мин билигин тугу да тупсарбатым. Тугу даҕаны манна үчүгэй буолан иһиллиннин иһин диэбэккэбин эрэ хайдах баарынан. Онуттан оннук буола сатыыбын инникитин даҕаны. Холобура, хас биирдии киһиэхэ туох барыта бар. Үчүгэй өрүт, өйдөммөт өрүттэр, олоххо араас түгэннэр да буолаллар. Мааҕын эппитим курдук, биһи баҕарбыппыт курдук барыта эмиэ буолбат. Онон бар дьоммор эһиэхэ туох диэн этэбин? Биһи ырыаларбыт тойукпут дорҕоонноро наар этээччибин сөп. Арахсыппат арыалдьыт бэриниилээх аргыс буолан эһиги кут-кут кут-кутун сүргүтэн, ханньат сылаанньытаан, үөрдэ-көтүтэ харыттаннаар диэн баҕарабын. Уонна чэгиэн чэбдик буолун, өйдүүн-санаалыын, эттиин-сиинниин хаһан даҕаны бэйэҕэ ылсар хойут буолбатах. Бу олохпут сүрдээх киһи анарык түргэнник тэтиминэн баран иһэр сөп гынан баран киһи орто дойдуга биирдэ төрүүр, ону кэмсиммэт гына олоруохайын диэн ыҥырабын. Варя махтал. Тере дьоммут сэргэбит бүгүн Варяттан бу кэпсээнин өйүн санаатын бука бары иһиттии тиһаныыбын сүтэрбит дьоннорто бэйэҕит эмиэ тугура булан ылыаххыт уонна бу билигин ютуб бытаарын турар бириэмэтигэр олох лайк тураргытын умнумаҥ подпискаланаргытын умнумаҥ уонна биһиги биэриилэрбитин өрүү эһиэхэ туох эрэ туһалааҕы уонна бу инники күҥҥэ сылдьар дьоннорбут туох ыарахаттары ааһаннар. Бу маннык билигин бу өйдөөх-санаалаах кэлэллэрин бука барытын тута истэ олорор иһиттигит даҕаны, көрдүгүт даҕаны. Уонна комментарийдарга механаларгыт үллэстэргитин олох умнуман уонна өссө даҕаны эһиги баар буолаҥҥыт бу биэрдэрбит тахса туруохтара диэммин бигэ диэн эрэннэрдиибит. Бааргытыгар махтал. Көрсүөххэ Эһиги ийэҕитин, аҕаҕытын, эһээҕитин, эбээҕитин, кинилэр мындыр толкуйдарын, сытыы этиилэрин үйэтитэр сыаллаах-соруктаах биһиги интервью форматтаах мин бэйэм кыттыылаах эһиэхэ биэрии устан биэриэхпитин сөп. Онон интэриэһиргээбит дьоннор описаниеҕа нөөрбүтүн угуохпут, тахсыҥ, биһи эһиэхэ бука барытын сиһилии ыстаан кэпсээн биэриэхпит.